Dan yang kita muliakan seluruh bapak-bapak unsur daripada Forkopimda, kalau ikut dirawat dengan biadab sama dengan di Aceh Utara dan di Aceh Bireuen, dan sudah menjelang kira-kira kalau buat enam tujuh orang, beliau telah dirawat di Banda Aceh. Sehingga dengan keadaan droeneuh rawat kon lé nyang na inoe, merawat di Banda Aceh, sehari demi sehari, kondisi Abu adalah sangat dan telah menuju kepada yang baik, yang kita harapkan doa bersama. Yang bunoe ramé nyang ka hadir pada uroe nyoe, semoga Allah memberi kesembuhan kepada Abu, walaupun pada uroe nyoe sudah pasti. Urai makna khalaqa. Awwalu ma khalaqa. Dalam definisi ureuëng Arab, watée geutanyoe beuet beuet Arab, watée geuurai makna khalaqa, geuboh makna aujada wa abda'a. Aujadahullahu wa abda'ah. Geuijad ya Allah akannya roh Muhammad. Dan geuibda, geuibda diciptakan sesuatu yang belum pernah ada contoh. Maka yang hak anarkis Allah. Yang hak menyatakan sayalah Allah. Maka Allah menciptakan sesuatu adalah tokoh bid'ah, yang paling bid'ah adalah Allah. Badi'us samawat wal ard. Makna khalaqa abda, aujada wa abda. Di sini kita mengerti bahwa Allah itu khalik bagi Nur Muhammad. Muhammad itu makhluk bagi Allah. Artinya, kalimat pertama, sebelum Muhammad, Nur Muhammad diciptakan, siapa serta Allah? Maka Allah neupeugah, "Kana Allah wa la syai'a ma'ah." Allah itu wujud dan tidak ada sesuatu makhluk pun serta Allah. Maka dalam hal nyoe, lakée meu'ah, karena ureuëng ka meu-eu seutôt ata gadoh. Ka seutôt ata sesat, maka kadang hana barang sesat troh. Nyang taneuk perhatikan, inoe ta-eu pat teuh, sampai sesat nyan persoalan nyang jelas. Sebelum Allah menciptakan sesuatu, yang ada cuma Allah. Tidak ada zaman, tidak ada makan, tidak ada hal. Yang ada Allah, kamal dengan sifatnya, wahid pada zatnya. Sempurna sifat Allah dan esa zatnya Allah. Kemudian karena Allah boleh bersifat dengan sifat saya ingin ini, ingin itu secara mutlak, maka Allah neupeugah ingin dikenal oleh semua makhluknya, maka Allah neupeugah, "Kuntu kanzan mukhfiya." Aku adalah perbendaharaan yang tersembunyi, yang tidak ada yang tahu siapa sebenarnya aku dan apa di dalamnya. Maka, fa ahbabtu an u'rafa. Aku cinta, aku senang, aku suka bahwa aku dikenalkan. Nah, cinta Allah beutaturi di geutanyoe. Maka neupeugah lé Allah, "Lôn ciptakan makhluk." Keupeue lôn peugöt makhluk? Li u'rafa, supaya bahwa dikenalkan aku. Untuk turi Tuhan lôn peugöt makhluk. Sehingga Rasul pada menceritakan hal pada Allah sebelum ada makhluk, Allah ingin dikenal menciptakan makhluk, menceritakan pada sahabatnya. Sahabat bertanya, "Kalau begitu makhluk-makhluk yang dicintai oleh Allah untuk dijadikan, pertamanya apa dan siapa?" Maka Rasul menjawab, "Awwalu ma khalaqallah nuri." Pertama kali diciptakan oleh Allah. Jadi, di sini sudah jelas bahwa ruh Muhammad atau Nur Muhammad itu ciptaan. Bék na muphom keu kadim sifeuet Rasulullah. Bék na muphom keu kadim Nur Muhammad atau Roh Muhammad. Bukti, kanallah wala syai'a ma'ah. Kadim Allah, kadim la awwala lah. Kadim sifat Muhammad, kadim zamani. Awai lahé, lagée kadim geutanyoe ureuëng chik, kon kadim nyang maksud dalam ileumé kalam. Kemudiannya, diciptakan oleh Allah Nur Muhammad itu dari nurnya Allah. Awwalu ma khalaqallahu nuri min nurihi. Pada ketika kita mengerti bahwa khalaqanya Allah itu Khaliq, kalau begitu kita dapat menyimpulkan bahwa Allah itu fa'il. Allah berbuat untuk menciptakan ruh. Makanya, ada riwayat yang menyatakan yang jelas makna min li ajli. Karena ruhi makna kan, karena zat yang bersifat dengan sifat kudrah dan iradah. Jadi makna ruhi, makna min ruhihi daripada karena zat Allah yang bersifat zat itu dengan kudrah dan iradah, sebab dilikot geuibarat dengan kalimat khalaqa. Berarti Allah itu fa'il. Fa'il sifat ma'ani Allah yang berhubungan dengan mumkinat, termasuk salah satu mumkinat adalah ruh atau nur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyoe walillahilham silapeh. Meunurot lôn, makna nur, nur Allah nyan zat Allah, karena Allah itu fa'il. Fa'il itu yang berbuat menciptakan Nur Muhammad dengan wazifah, sifat kudrah dan iradah. Dan sifat kudrah iradah itulah muasir bagi fi'lullah dan yang mukhtas di salah satu dua taraf iradah Allah. Walillahilhamd, meunan ilée kurang leubeh, leubeh kurang. Meunyoe nyang kurang-kurang mengerti, dan tanyong bak lôn tuan, ramé dak gurée-gurée lôn nyang lebih mendalam membahas ini persoalan. Inoe ilée, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peserta dan para hadirin yang lôn muliakan, begitulah sekilas pengertian awwalu ma khalaqa hingga akhir. Yang pun adalah neutitik berat oleh beliau, bék tergambar yang bahwa Nur Muhammad itu bahagian daripada zat Allah. Tetapi kalimat awwalu ma khalaqa itu adalah menunjukkan, bukan menjadikan. Tetapi awwalu ma khalaqa itulah merupakan awal yang dipenampakkan. Kalau yang pertama kali awal dijadi, kerja Allah enggak punya zaman. Tetapi awal kali yang dipernampakkan karena kudrah Allah Taala takluk pada ma barang mungkin meuzaman. Kalau demikian, awwalu ma khalaqa, awwalu ma adhara. Bagaikan khalaqas samawati wal ard fi sittati ayyam, ai adharahu fi sittati ayyam. Kalau demikian, nyang bahwa nyang paling awai neuteubiet lé Tuhan daripada buet Allah nyang ka tahkok adalah kuasa nyang paling awai neuteubiet. Itulah yang akan disampaikan oleh beliau. Lalu yang kedua, jangan tergambar yang bahwa Nur Muhammad itu adalah daripada nur Allah. Tapi mungkin kita dapat maklumi dalam kalimat Allahu nurus samawati wal ard. Bukanlah yang menunjukkan yang bahwa Allahu nuru yang membawa sinar alam ini Allah. Tapi hampir semua adalah tafsir Allahu nurus samawat, Allahu munawwiru. Sehingga ada istilah adalah Allah itu nurun dan alam itu adalah zulmun. Artinya Allah Taala menjadikan daripada adalah alam awai zulmun. Tapi dudoe alam itu jeuet keu nurun, maka sama dengan jih awwalu ma khalaqallahu nuri, atau kira-kira jih yang menyangkut dengan apa yang kana dalam Al-Quran, Allahu nurus samawati wal ard, adalah Allah yang menciptakan alam, Dikarenakan karena alam dalam hakikat adalah adam, sedangkan dalam pandangan Allah wujud, dengan kata lain adalah al-qaul sabitun bi isbati. Mungkin beginilah bèk teupaham nyang bahwa Kadim Nur Muhammad karena geupeugöt daripada bahagian Allah Subhanahu wa Taala. Mungkin ini penjelasan yang akan disampaikan oleh Abi. Berikutnya, mari geutanyoe ikut sertakan adalah poin yang kedua. Karena yang pertama lagèe lôn sampaikan, yaitu Abu hana hadir, dan mungkin menurut adalah berita daripada Walid, nyang nyoe adalah Abu Yazid juga, mungkin Walid hana, ya? Mungkin, tapi bukan pasti. Karena sang Abu halangan, ya? Ya? Ini kita punya. Mungkin karena adalah bunda beliau, woe bak Allah Taala. Jadi, yang pertama, ateueh ketidakhadiran daripada Abu Yazid, juga lakèe meu'ah, kon karena hana neupenuhi, tetapi adalah musibah nyang neujok lé Allah Taala nyang hana mungkin teuelakkan. Kemudian adalah yang kedua, yaitu B, bagaimana hukum jual beli uang adalah dalam bahasa jih Bitcoin. Yang pertama, hukum nyoe merupakan kon fatwa, karena nyoe kon hasil tingkat satu. Walaupun nyang duek uroe nyoe di sinoe, pri lôn mandum ureueng tingkat satu. Walid adalah itu ureueng tingkat satu MBO. Juga Abi Empat ureueng tingkat satu MBO. Bahkan kemudian juga lain ureueng tingkat satu MBO. Bèk meuteumé keusimpulan, MBO tingkat satu geupastikan nyan hareuem, geutanyoe jeuet keu nyan kira-kira keu salah saboh daripada kira-kira nyang menyangkut olahraga nyang peureulèe teukeumbangkan. Nyoe keuh nyang hék lé. Di tingkat satu ka geuvonis nyan hareuem, geutanyoe nyan ka jeuet keu saboh olahraga nyang wajéb keumbangkan nyan. Nyoe meunyoe kon sakét ulèe ureueng tingkat satu sama dengan jih, sama dengan han jalan atau ureueng laén. Pakri inilah nyang peureulèe kali. Meunyoe di tingkat satu, fatwa ulama tingkat satu sesuai dengan konsep ulama, yaitu memberi nasihat, memberi masukan, menetapkan kebijaksanaan pemerintah, adak pih berlaku nyang bahwa nyan jeuet keu aturan nasional olahraga, bèk sampai keumbang di Aceh. Ini bagaimana caranya? Inilah hasil nyang dipeugah bak ureueng, teungku bri keuputusan, ureueng nyoe laén tukang bijak. Lalu yang kedua adalah bagaimana hukum jual beli yang menyangkut dengan adalah Bitcoin dalam hukum ekonomi Islam. Itu yang pertama. Dan yang kedua, bagaimana ketentuan jual beli online dalam hukum ekonomi Islam. Bandua-dua persoalan nyoe dialamatkan lé panitia adalah kepada ayah. Namun adalah dari kalangan ureueng beuet, tapi kira-kira jih meusikap bacut, sikap kira-kira ureueng ahli ekonomi. Maka karenanya hal nyoe adalah melimpahkan, menunjukkan yang bahwa ekonomi bukan hanya berlawanan dan berbeda dengan Islam, dalam Islam juga masuk na ekonomi Islam, sehingga jinoe digalakkan yaitu BSI. BSI nyan beutipatlah bank syariat. Bank adalah syariat. Ada syariat, syariat Indonesia, sehingga berhitung daripada syariat Islam itu. Karena bisa jadi nyang syariat droe nyan syariat Islam, tapi syariat Indonesia, bèk sampai itu adalah dua boh syariat. Syariat nanggroe saboh, syariat agama saboh. Inilah hal yang akan disampaikan oleh ayah. Mohon ayah memberi penjelasan untuk bandua-dua poin tersebut. Dipersilakan. Alhamdulillah, ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, wa syukranillah, salatu wassalamu ala Rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah. Yang ulôn tuan hormati dan ulôn tuan muliakan, Abu pimpinan Ayah Empat yang mulia, yang ulôn tuan hormati dan muliakan, Abu di Awi, yang ulôn tuan hormati dan ulôn muliakan, Abu Madinah, yang ulôn tuan hormati dan ulôn tuan muliakan, Walid dari Samalanga, yang ulôn tuan hormati dan ulôn muliakan, Abi di Dumanya, Abi di Dumanya, dan Muayyan, tunai, barang nyoe pun muayyan tunai na di dalam, na tabloe u mutang. Jadi padub u 10 ribèe nyan lam tanggongan lôn. Berarti lam tanggongan. Jadi tabloe barang nyang ka taéh deungon barang, deungon péng nyang na lam tanggongan tanyoe. Nyoe dinamakan bai' bisamanin muajjal. Jual beli dengan harga yang ditempokan. Tengok hana bayeue. Hana bayeue. Jadi hana bayeue ju. Nyan keuh peubloe barang muayyan deungon peubloe. Nyan sah. Nyang peurtama bunoe sah. Bloe in deungon in sah. Bloe barang nyan sah. Na, tapi syarat. Meunyoe bloe nyoe dalam tanggongan sah deungon syarat-syarat droe. Óh lheueh nyan, bèk meungandong jeunèh ribawi, meunyoe meungandong jeunèh ribawi nyan ka laén lom. Teutabloe méuh deungon pirak, nyoe han jeuet lam dimah, kalau miseue hana jibayeue. Tabloe makanan deungon makanan, meunan cit tatuka sira ngon breueh, han jeuet cok sira, cok kuah kueh, dayah-dayah keunan bak kueh, keuneuk bak kueh, meunan ngon breueh tatuka. Jadi cok kueh nyoe, dia dah cok kueh, meunan cok breueh nyan han jeuet. Cok kueh, cok breueh laju, dia baru. Jadi han jeuet lam dimah. Nyan meunyoe bloe in barang nyang ka teuteuntu deungon tanggongan. Keumudian tapeubloe barang dalam tanggongan deungon péng nyang ka teuteuntu. Nyoe dua macam, na deungon lafaz salam, na bukan deungon lafaz salam. Kenapa nyang muktamad deungon lafaz salam dan bukan lafaz salam beda. Tapi pendapat nyang mukabil muktamad, mukabil asah, salam deungon lafaz bai' sama. Peue sama? Sama-sama harus taseurahkan péng dalam akad, dalam majlis. Harus taseurahkan péng dalam majlis. Jadi, bila tabloe péng nyang geuyue barang, nah, tasalam, seumpama tasalam saboh beunda bak ureuëng meukat deungon hareuga 100 ribèe. Nyoe lôn peusan bak droeneuh keu lôn pingan nyang meunoe, meunoe, meunoe beuntuk. Lôn saleuem bak droeneuh pingan nyang meunoe, meunoe beuntuk deungon hareuga 100 ribèe. Nyan péng 100 ribèe apa nyang jok lam majlis nyan laju. Serahkan tu. Péng 100 ribèe nyan ikut salam. Tapi meunyoe ulôn bloe barang bak droeneuh, pingan bak droeneuh deungon hareuga 100 ribèe, ha, nyoe jeuet hana tajok, tapi wajéb tapeubri ngon péng nyoe. Tapi hana lôn jok inoe, nanti lôn jok. Jeuet. Nyan beda sagai beutôi. Meunyoe ngon lafaz jual beuli, harôh tapeubri dalam akad yum jih, dalam majlis nyan yum jih, walaupun hana tajok di sinan. Teutapi meunyoe lafai salam, payah jok sinan. Nyoe beda di antara lafai salam deungon lafai jual beuli. Meunyoe bak peundapat nyang muktamad. Itu pun sah dengan syarat-syaratnya. Kemudian yang keempat adalah jual dalam tanggungan dengan ata lam tanggungan. Nyoe nyang khilaf, kebanyakan ulama pendapat peugah han sah. Han sah. Tapi na nyang peugah sah meunyoe bak ata nyang ka lheueh na lam tanggungan. Nah, nyoe penjelasan jih leubeh luwah daripada jual Bitcoin. Jual barang lam dimah, dalam dimah adalah tidak sah. Jadi, oleh karena demikian, maka Bitcoin nyoe nyang pertama ilée hana dimah. Lam tanggungan mupo hana. Hana mupo. Sabab tapasoe di sinan watée tabloe, tamong keudeh lam blockchain. Jadi, blockchain nyan ka ureuëng, jadi lam dimah blockchain nyan tamong. Ha, berarti peulom bloe saja. Ha, jadi Bitcoin nyoe dia ka peulom lam bloe. Jadi hana sabe mah. Jadi hana meusaboh pih syarat bak Bitcoin nyoe untuk alat jual beli. Sabab jual beli bunoe in nyang ka muayyan ataupun na lam dimah. Sedangkan péng Bitcoin hana lam dimah, maka hana sah muamalah dengan péng Bitcoin. Nyan nyang tapelajari dalam hukum fiqh geutanyoe. Ka keusimpulan, nyang bahwa belanja dengan Bitcoin tidak sah, baik sewa menyewa, atau jual beli karena bukan harta dan tidak ada dalam tanggungan siapa pun. Karena itu bukan harta yang muayyan dan tidak ada tanggungan dalam zimah siapa pun ataupun orang yang tertentu, tetapi dalam tanggungan blockchain yang sifatnya adalah anonim, tidak ada identitas. Nyoe saboh permasalahan. Kemudian yang kedua, jual beli online. Jual beli online adalah arti on itu hidup, LAN jaringan. Jaringan hidup. Arti jual beli dalam jaringan yang hidup. Jadi jaringan yang hidup apa? Telepon, HP, Telegram, itu mandum dalam jaringan. Meunyoe offline, hana udép jaringan, tapi langsung tabloe beutôi. Tapi tabloe online dengan bloe. Masalah jual beli online ini, pakai tanoh, siki pakai tanoh, yaitu Telegram ataupun telepon. Fi hazihil azminah, rupanya bak masa Sarwani kana Telegram. Fal aqdu bihi kinayatun fi ma yara. Maka tapeugöt akad dengan jaringan online adalah hukum jih kinayah. Jadi kesimpulan yang pertama, membuat akad jual beli dengan cara online adalah boleh, tetapi di waktu kita bicara dalam telepon harus ada niat untuk membuat akad jual beli. Itu yang pertama tadi. Kemudian terjadilah hal-hal yang hana mencukupi syarat penjualan pada jual beli dengan online. Karena syarat jual beli di antara lain adalah meuri barang ataupun disebut sifat-sifat barang pada ureueng nyang bloe. Yaitu dengan bèk terjemah. Jadi salam ataupun bloe bayar. Meunyoe bloe in, nyoe jeuet, nyoe syarat jih beuna kalon barang, hana kalon gamba. Syarat jih kalon barang, hana kalon gamba. Betul? Meunyoe bloe lam deuma pun hana tunyok lam gamba. Harus taseubut sifeuet-sifeuet jih. Meunyoe bloe lam kandungan pun harus seubut sifeuet-sifeuet jih. Seumén Andalas, nyan ka jeuet. Paham nyan sifeuet. Seumén Padang, ka jeuet. Paham nyan sifeuet. Ini bukan sifeuet, ini sifeuet, ini kawan. Nyan meunyoe bloe dalam deuma. Maka ureueng bloe online geuklik laju nyoe, sifeuet hana jiseubut bacut mantong, yang terbenar kepada tipuan, karena na pernah mendengar ureueng bloe jeuem, bloe jeuem ijok tabon bèe. Maka sifat yang disebut harus jelas. Kemudian yang kedua, han sah tapeugöt bloe lam deuma dengan cara online, sabab han mungkin tajok péng dalam majlisnya. Oh, mungkin takirém keu bank. Bank itu bukan menyerahkan, tetapi bank itu menghiwalahkan dalam bahasa kita. Makna jih mengalih kepemilikan. Bank itu pengalihan kepemilikan, tidak menyerahkan. Péng nyang na dalam rekening geutanyoe, ban takirém keu ureueng laén, dialih pasal lam rekening ureueng laén. Jadi pengalihan, bukan penyerahan. Jadi kirém péng bak bank bukan penyerahan, tetapi pengalihan. Bila diserahkan, maka nyan jeuet, tapi hana mungkin. Kecuali taijak ureueng nyan, taijak bak ATM. Mungkin péng tadi jadi bak ATM, kan? Terus mungkin dah berangkat, banyak ATM, kita ATM. Banyak yang ATM. Jadi, hana mungkin taserahkan yum dalam akad. Maka, bloe online nyang ka berlaku inoe tidak Memenuhi syarat kalau sebagai bai' fi zimmah. Bai' mausuf fi zimmah memang syarat. Yang pertama, sifat jih hana jelas. Yang kedua, penyerahan saman jih, yaitu tidak mungkin dilakukan di dalam majlis akad. Ka, kemudian solusi. Geutanyoe nyang bloe online adalah payah tapeugét keulai komunikasi, baik dengan SMS ataupun WA ataupun telepon langsung kepada pelaku akad, baik pemilik atau orang yang diwakili sebagai pelaku akad pada toko tersebut. Lam arti payah tahubungi keulai ureuëng nyan. Barang ka lheueh tateurimong dan ka lheueh lôn rhot, ka jeuet lôn tueng dan ka lôn bloe deungon péng nyang ka lôn kirém keu droeneuh. Geukheun ka jeuet mantong lé? Ka boleh. Meujaweueb oke ngon tulisan, ka boleh. Asai tapeugah beuna neuniet, meunyoe beuna neuniet. Nah, haji ka neuniet. Nyoe adalah solusi. Jadi, kesimpulan bai' jual beli, di segi peugét akad sah, tapi syarat jih beuna niet, di segi hana kalon barang han sah, dan di segi seubut barang dalam zimmah ataupun seubut sikeuet barang dalam zimmah nyoe pun han sah, lantaran han mungkin taserahkan yum dalam majlis akad. Tetapi bila dilakukan jual penjualan online, setelah kita terima barang, dia ka terima, kita bukan dia kalon, baru kita komunikasi kembali untuk menyatakan jual ataupun membuat akad jual beli. Nah, demikian penjelasan. Wallahu a'lam bishawab. Wa ilaihi marji'. Lanjut. Kira aja sama, Citra. Nyoe online nyang hana jeulaih barang jih. Ya. Ladôm trok muda, bukan muda, trok muda, ya. Oke, ada tu. Meunyoe trok barang, oh, ka lheueh peugah, ka iteurimong lé nyan, nyan barô jeuet. Surah doa. Cepat lah doa. Ini nak ibu. Cepat lah doa. Dah jak jah. Tetapi gambaran penyampaian, mungkin kita nak ikuti, sehingga Iya, bicara yuk. Dikatakan boleh tidak dengan syarat-syarat dalam ini atau tadi. Ada itu hanjeuet, bukan bisa jadi hanjeuet pokok persoalan, tapi adalah cara yang hanjeuet. Mungkin dalam minggu ini Hayati, maka sebaiknya seluruh kegiatan yang terjadi diperdalamkan kembali dengan mengikuti adalah pelajaran-pelajaran khusus dengan watèe nyang agak sedikit lebih banyak. Jadi, gambaran umum, karena gambaran hampir keseluruhan pelaksanaan di negara kita, bandum adalah main di binéh daripada jeuet teungoh. Namun demikian, cara adalah harus dengan cari bagaimana supaya boleh betul dan insya Allah jatuh pada tempat yang kita harapkan itu. Kemudian berikutnya, dia menunjukkan jam 10 dari sekian. Saya nak agak ada itu jenuh dan sampai dulu. Poin A, yaitu bagaimana hukum pemberian fee dari proyek pemerintah melalui dana aspirasi, bagaimana hukum mendirikan bangunan sekolah pada tanah yang diwakafkan untuk dayah. Yang pertama, jawaban Pak Wali di Kamalangan, dan yang kedua sekaligus yang kembali. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah. Baiklah, pada uroe nyang sangat amat berbahagia dan paling bersahabat, uroe nyoe uroe pertemuan silaturahim massal yang sebesar-besarnya di Aceh, diberi kesempatan oleh Allah. keadaan yang tenang, di mana membahas ilmu, ilmu itu dapat kita amalkan, maka satu rahmat dan nikmat Allah itu sehingga kita mengucapkan alhamdulillah. Rahmat dan sejahtera dari hadarat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sangat terhormat, karena geutanyoe ureuëng Aceh, ureuëng mulia that istilah. Kaya istilah, bagi ureuëng nyang punya ilmu, ureuëng nyang gurée-gurée, that istilah. Meunyoe di Jawa sikét sangat jamit kepada yang terhormat Bapak Kiai Salah. Karena Kiai na mau bina ureuëng nyang na ilmu. Tapi meunyoe di Aceh, that. Yang terhormat kepada Abuya yang ka berhadir, na Abuya. Dan kedua, yang terhormat kepada Abu, ya, Abu di Langkawi, Abu Tanjung Bungong, Abu di itu, dan Abu dan Abu di Blang Jurun dan Abu di Paya Pasi. Lheueh Abu kepada Abi, kepada Abi Daud Hasbi, droe nyan bak dilantik selaku sahabat perguruan ataupun pendidikan Syafi'i. Droe nyan nyang mat pesantren Syafi'i. Lheueh Abi di Syafi'i, nyan Abi di Luang Angén. Dan bukan. Lheueh Abu Abi. Abu Madinah. Lagèe Muhammad. Abu. Ka lheueh. Abu ka lheueh. Abi ka lheueh. Ayah. Ayah itu. Na kepada Abon. Abon di Pangdi. Na, di Abon di Seuramoe Aceh. Udah baca, ana. Nah, kalau nyan keuneuk aban keu aban peukheun, keuneuk aban nyan keu mualem gurèe. Nah. Bèk jikit sawa dengan mualem. Mualem gurèe bahasa Arab, mualem. Nah, ya. Karena mualem nyan sifat Allah tu. Jangan main-main. Allah yu'allimuhumul kitab wal hikmah. Allah nyang peunoh kitab, mualem. Dan mualem sifat Nabi, "Bu'istu mu'allima," diutusan aku sebagai muallim. Ya, nyoe nak muallim deh. Ya, jadi bre-bre ke muallim deh. Leh nak ke muallim bukan lu? Nyan bèk dua keumau. Alhamdulillah ka tuh Abuya kan. Ka beutôi kan? Iya, Abuya. Nah, dan Abuya Mawardi Wali dari mana, dari Jawa Barat. Kan? Ureueng Aceh lengkap. Abuya, Abu, Abi, Abati, Abatam, Ama, Ama, Walidi, Waliya. Tuan dan Walid sekalian. Nyang Walid tingkatan kamoe. Kan. Nyong dah dekat. Ulôn tuan lakèe meu'ah di rayeuk jih. Utang nyang peurtama geulakèe kuliah rumoh. Hasil pukul 12 malam baru dari Pidie. Geulakèe meu'ah maka geuwakili lé Abu, lé Abi, Abu Daud. Nyan terima kasih, ha. Droe jroh, ha. Nyang keudua, barong tuan saweue Abu Blang Bladeh. Nyoe nyang wajéb lôn peugah. Neuamanahkan lé Abu adalah lhèe. Tri wasiat. Lhèe boh wasiat. Peusanan Abu. Wajéb lôn sampaikan. Pertama, hai Gurari neupeugah lé saleuem lôn kepada para hadirin di pasti kepada para abu, para buya, para bati, para ayah. Saleuem lôn dengan lafaz, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Nah, nyan kalau cara pun saleuem nyan hana soe peugah lom. Bèk meunan, alaika wa alaihi salam, ya, Bu? Oh, iya. Kok mudah mudah kalah lagi, ya, Pak? Alaika ya salam, ha? Balikkan. Ada udah kalah, bui, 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 bui. Oh, tadi menang bolong. Bèk nyan, bèk nyan, bèk nyan. Dah, dia kata, nyan dah tahu dia. Alaika ya salam. Ini jawab. alaika wa alaihis. Gata nyang sampai dateueng Abu Beukeun, bilang Abu Tumin Padi di Banda Jawa. Amanah Abu Tu di Banda Aceh, hai saudari, peuék saleuem lôn kepada para hadirin, para teungku, para abu, ulama-ulama yang hadir dengan lafaz, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Nah, baru nyan guna aman. Di cara tu dalam meunan, "Waalaikumsalam." Jadi, ada awak kan lagi tengok, cara kau dulu. Ampun cara nyan. Amin. Apa? Nyang keudua, neupeusan bak ureueng nyoe, bak ureueng deungoe dan bak ureueng nyang peugah. Ureueng nyang meuneupeugah, nyang deungoe, para muktamirin, para hadirin, para hadirat, dan kepada para abu, para ulama nyang putôh peugah makalah atau peugah huköm, sipun, yaitu beuikhlas. Karena ikhlas adalah ummul maqamat. Ikhlas adalah induk pokok segala makam. Hana arti tapeugöt meuhana ikhlas. Habéh péng meureubèe-reubèe keupeue meuhana ikhlas. Habéh péng meureubèe-reubèe bahkan juta nyang habéh beuikhlas, nyang neudeungoe droe beuikhlas, nyang peugah pun beuikhlas, bèk pakai keunong droe hana peugah. Nyoe lagèe masalah peuduek droe bak jalan. Keuputusan jameun hana peuduek droe bak jalan, tapi mantong peuduek droe bak jalan. Itu karena péng tamong, itu tidak ada ikhlas. Nyoe peugah hareuem atau lanjut, bèk peuduek tu. Boh na can, boh na can. Meunan cit lagèe haba abu ayah meunan. Bèk kawin, hanjeuet bloe, bèk bloe. Oke, bèk. Bèk agama lain kalau. Nyan na lagèe. Nyoe kon izin, beu-Islam, beu-Aceh, dan beu ini. Itu bèk huköm nyan. Bèk meunan nyoe, bèk teungoh-teungoh iman. Nyoe dunia kafir. Ada apa? Nyoe peue keputusan ureueng nyoe? Nyang digeugodok lé walaupun ka fitwa menjadi pra fitwa. Ya, ban. Coba. Habis dah. Habis dah, Bu. Alhamdulillah, mak ni nyang empat sila. Empat sila, ah. Ada hai dah fikir telepon dah ni. Ureueng agam na bajèe agam. Ureueng inong na bajèe inong. Ureueng agam peuganak keu inong. Inong peuganak keu agam. Pakai busana muslimin. Nyan mantong toh lam dayah utama bang, sudah hai dong dah Muhammad. Dan kamoe, hak teuma tu. Biah wali murid, jadi aneuk leumo panyang inong dah baju. Batnya kan pun demokrasi oleh dia. Jawaban demokrasi itu pulang. Beh, tu. Agam ka tuléh na dilarang masuk wanita. Beh, tamong. Ilong aneuk, ilong aneuk, ilong aneuk, ilong aneuk. Nyoe peureulèe rumoh tadi. Maka ubak kamoe teumpat inong hanjeuet tamong inong, teumpat agam, pakai agam hanjeuet pakai inong, pakai inong hanjeuet pakai agam. Pakai lôn, oh, panyang hanjeuet koh keuneuk. Oh, panyang hanjeuet pakai koh lôn. Karena agam nyoe inong. Kan karena ni jalan, tapi banyak pengalaman. Nyoe adalah ubena nyang fitwa-fitwa mandum nyang beukah fitwa dilahirkan lé Abu di Paya Pasi jinoe prakasa droe nyan amal tu. Bèk leuko beuikhlas ngon lagu dumi. Nyang keurèe. Dan doa, "Ya Allah, ya Tuhanku, Abu Tu sidroe salah sidroe ureueng tuha geutanyoe nyang mantong neubri umu, ya Allah." Beuneupeuleumbèh 100 umu neuh. Amin, ya Tuhan. Amin. Ha, beuseuhat nyoe. Laporan ureueng tuha tanyoe, walid, insya Allah, insya Allah, insya Allah, Abu uroe Senin bisa bertolak kembali tempat. Amin. Artinya, tahniah kita. Ala hadin niyah, Al-Fatihah. Warahmatullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mudah-mudahan Allah menerima doa tanyoe, Abu neubri sehat. Insya Allah, thon keu Abu taharapkan beuhadir. Lé that-that huköm nyang gohlom jeulaih geutanyoe, bak Abu mandum gudang huköm. Ka beuinan. Nah, nyoe tanyong bak ulôn tuan. Bagaimana hukum pemberian fee dari proyek pemerintah melalui dana asuransi? Meunoe tu. Nyoe beutôi hana? Nyoe kon lakèe fee, oh. Kon lakèe fee, nyan lakèe fee nyan nyoe peureulèe undang diri. Tapi nyoe pemberian fee dari proyek pemerintah melalui dana asuransi. Ilôn nyoe dak alam ikrar dan kan beutôi. Nyoe kadang-kadang dari mungkin, berarti nanggung dana nyoe. Nyoe menurut analisa lôn, Hoka, Teungku, na Bupati, terima kasih. DPR nyoe Bupati. Ya, toh dari pemerintah yang kampung aspirasi. Dana yang diberi pemerintah kepada sosial, terutama ke dayah. Nah, nyang dikheun deungon dana aspirasi. Ibi keu dayah nyoe di dana dayah aspirasi nyoe, nyoe meunurot teuh-teuh nyang ditunyok, nyang diperjuangkan lé dewan. Nyang meunurot lôn lé. Meunurot lôn, lheueh beutôi lheueh salah, meunurot bak droe Abu di Belanjun teumpat, droe nyan pih na pernah anggota DPR. Eh? Ha, ilôn lam phon tadi. Nyang muphom peue cit, ilôn le neubi lé Allah bantuan dari pemerintah. Na ilakèe hana. Dan kon dari pemerintah, dari rakyat, bèk dari parti, bèk dari pun, bèk dari menteri. Waled numpat teuka gitu. Buku hom kepala ulèe kulit hom. Numpat lé. Itu juga. Alhamdulillah. Lôn jawab beutôi. Ha, teuka itu. Pakon, hal jazaa'ul ihsan illal ihsan. Hana balas kebajikan kecuali dengan kebajikan. Ada dalam tafsir. Ibi, bareh ibi keu dayah geutanyoe, nyang that hana tahan takot ngon Honda. Ija bak tanyoe, tajok péng amanah keu peupuléh ija. Na weueh teungku tajok situ, hidup ha, tingkah nyoe hana. Nyan kopi bukan hom. Ikhlas, Bu. Pakon berpegang kepada haba ureueng Aceh. Iron geutanyoe dumpo, balah nyang ada. Bèk iron geutanyoe dumpo, balah nyang dua. Nyoe situ, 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 lam tok. Nyan apuah jih. Hana payah taboh minyeuk moto. Meudeh cahya akan taboh minyeuk moto tajak u Banda. Nyoe rutak-rutak moto kamoe teungku. Bagaimana? Tiga jak Banda, rutak dia. Ya, aku betul baca, tiga jak Banda. Ai, moto kamoe bukan deh. Banda Aceh ke baru rutak sini. Buka jinoe tu, keu supir macam nak enda lé tu. Makan gadai motong, buka jinoe semua jawaban nak. Nyang meureumpok seudeukah, 10 juta. Pati guna habéh transport 1 juta gitu. Nah, ya Allah, keunoe. 10 ribèe, 400 ribèe tu seudeukah. Kan di bawah minimal kan. Maka oleh karenanya, nyoe lah, memang tu. Zaman masa Ibrahim Hasan, ilôn tuan masa Ibrahim Hasan, tiep-tiep thôn di Jipeng. Pakon, karena administrasi lancar. Mudi masa di Jipeng. Dikheun lé Ibrahim Hasan, lé Doktor Profesor yang terhormat Ibn Alam Beurah, rahmatullah alaih, beuluwah kubu bi Allah, ka meuninggai. Pidato di Masjid Raya. Ho ka droen, hana keuneuk meunan teungku. Karena aku lagèe nyoe. Dari abu-abu, maka timbul abu. Ho ka droen teungku gurèe-gurèe kamoe. Han patéh haba lôn, nyan deungoe lé hati tu, ataupun awalé ka sanon, nyan abu di. Ho ka droen teungku nyoe patéh na péng bak pemerintah, péng nyang bloe baiték, dan hek cok. Bèk nyan bloe manok, ilôn nyan. Ka tuan meuton, ya, beutôi, meh. Teucok ilôn nyoe. Nyan kon hak droen 20%. Ya, buet ilôn. Berarti meunyoe di péng situ, abang situ, nah, hak teungku 2 juta situ. Saya makanya gohlom na mensos. Gohlom na surat gubernur, SK gubernur untuk mencabut haba Ibrahim. Kon na. Nah. Nah, kan na surat cabut. Mek mot, mek mot idong. Nyoe na atra jaweueb bak keunoe. Mana bèk bak. Maka pemerintah secara diisyarat geubri izin kepada ureueng nyang menerima bantuan untuk cok baju. Bèk sampai tu ke mana? Ka. Teuma kaya ba bantuan, bantuan pemerintah. Jauh lagi ke baju. Keusoe keu teungku, teuma hak teungku geujok keu ureueng luwa. Nyang peureulèe lôn peugah, kamoe-kamoe nyang menerima bantuan, na mubi keu meucuk mubi untuk jabalah ihsan ureueng nyan. Hal jazaa'ul ihsan illa ihsan. Dong na mubi, kan sekitar 50%. Pakon nyan hak kamoe, kon hak jih tu, ngon jih hana jialah. Ngon jih hana rupa, ngon jih hana isyarat. Hana peue hana janji. Nyan lôn seundiri agama. Soe nyang na bantu ngadeuh gai, nyan hak kamoe. Teuma teungku, teungku hana bri, terserah, lôn ka lôn bri. Nyang teubi hak kamoe dari pimpinan, pakon, beh, dikuai dari masa dulu. Tapi meunyoe jak lakèe, nyoe ka laén. Nyan meunyoe jak lakèe masôk bahagian ureueng meujeuet lam monggoh nyan. Meunyoe jak lakèe nyan ureueng meujeuet lam monggoh, ilôn hana cocok. Maka lôn harap droe hai DPR, DPR, bèk neulakèe pih bak kamoe. Peue cit meucok droe bak kamoe. Meuteupeue ka droe ka nurôn kamoe ngon bada, meulah ngon rukok, mubalah ngon bada, han balah teungku ngon bada. Cit teungku jih watèe teuntok nyan keudroe teuntok. Enak macam. Dah, tapi saat nyoe baru beubi lôn 20 bèk bu. Hareuem neupajoh nyoe peurasaan pah bu. Ka nyoe mi? Nyoe? Malu droe nyoe. Nah, ilôn meunahan hareuem. Ilôn meunahan, makanya pemberian fee kepada ureueng nyang berjasa meunyoe bak lôn sekedar dibolehkan. Seukur ujrah atau ukur atra nyang hak geutanyoe daripada pimpinan dayah. Seugaya nyang tadi. Ilôn meunan lôn nyoe, ilôn hana lôn selalu. Hana lôn gerak dan walam itu, hana lôn bantu. Hah. Kon tanya, nyan dedak. Nyoe keudroe buang halia donya dak keudat balen payoh. Pakon? Nyan hak kamoe meurot keuterangan Ibrahim Halim. Nyan. Nyan kampung. Kampung nyan. Ureueng jih lôn kampung. Kampung. Meusalah beutôi bèk lé, kampung lé haba walai nyoe kiban. Bèk lé muak-muak, muak-muak, yo. Hai ilôn dibri nyang beutôi, keunan nyang beutôi. Ho nyang salah keunan lôn. Dan bèk jih bi peugah ilôn na beubi nyang bèk. Ilôn na lôn bi keu ureueng nyang ba barangkapeue seudeukah bak lôn meunurot keumampuan. Biasa jih hana lewat 1%. Laén bagi keu teupeu nyang hak kamoe. Masa geutanyoe nyang po han jeuet tarasa kon. Jih, meunyoe gohlom meucabut peraturan gubernur di Kalimantan Timur, hana nyoe ka. Kecuali karena peraturan nyoe, bana bantuan-bantuan dayah han jeuet sagai, bantu, cok, han jeuet sagai keu bantu kureueng. Bubur nyan, tapi toh, dan lakèe Bapak Gubernur, mungkin dia di mana-mana lagi droe. Nyan sekedar keu pemberian fee. Kon lakèe pena, kon lakèe fee. Apa? Nyoe sekedar pemberian fee, kon lakèe fee. Nyoe lakèe fee nyan sang lôn hanjeuet. Dua bèh ka syarat kubi keunoe. Jalah kon sapeue kon. Peue cit masuk bagian jam ujeue dalam bandum dok. Tapi hina. Nyang keudua, nyan apabila dikiri na pendapat laén, ya silakan, lôn tuan siap berbeda, hana leumah, karena buet boleh dipeubuet, dan kebetulan nyang bak droen bak bu, itu peubuet ya buet apabila nyang bang. Dan lôn, na lôn peubuet katanya. Ata ambil contoh mana yang sudah, ambil buah mana yang benar. Tapi bukan yang hanjeuet, tapi ingin di itu nyontoh. Nyang keudua, bagaimana pun mendirikan sekolah pada tanah yang diwakaf untuk dayah. Nyambung, nyoe dong lupa. Teuntèe misi beutôi, alhamdulillah, na beutôi lôn tobat. Karena nyoe masalah ijtihad. Toh hukum dayah. Toh wakaf ilèe. Wakaf adalah tabi harta geutanyoe keupada jalan Allah mantong Allah dan atra nyoe geuhapsu, artinya geutheun wakaf. Han jeuet jicok, han jeuet jipeuraka, han jeuet jibloe. Ho jih dimanfaatkan lé mauquf alaih secara bagaimana maksud daripada ureueng wakaf. Dan kira ureueng wakaf tanah untuk dayah. Karena inoe ka murée ya, ka murée, karena inoe buka donasi, kepada bapak-bapak dan ibu-ibu nyang na leubeh, tolong wakaf tanah simeter 150 ribèe. Untuk bloe tanah pesantren Quran Masjid Kulim, ka sudah. Ka tawakaf. Boh sah, boh han sah hana. Ataupun ka diwakaf, lôn wakaf tanah nyoe untuk dayah. Untuk peue? Untuk bangun dayah. Kon untuk hilah, untuk dayah, karena dua peue niku. Na untuk membangun dayah dan untuk na hilah hasil untuk dayah. Dua peue. Cocok saboh-saboh wakaf untuk lokasi buq'ah dayah. Meunyoe pakon buq'ah dayah, nyoe di sinoe pih akan geupeugah dayah. Toh dayah. Dayah, menurut inoe dayah, dalam versi Badan Madinah Dayah, adalah saboh teumpat belajar ilmu agama, di mana mengajar kitab-kitab salaf. Kitab salaf mulai belajar Quran, belajar kitab Jawa, kitab Jawi, belajar matan takrib, belajar ilmu fikih, ilmu tasawuf dan ilmu-ilmu tauhid, ilmu tasawuf, fikih dan tasawuf. Deungon ada bèk na khilafiyah, na peugah 20 droe ureueng menetap di sinan. Dan deungon na, ya, sidroe pemimpin, na musala. Nyoe geukheun deungon dayah. Dan meunajid membangun keperluan-keperluan yang dihajati oleh dayah. Nyan sibuk droe. Toh nyang dihajati lé dayah secara nyang musti dihajati dayah, daruri. Na keu nyang dihajati secara daruriyah. Ha. Dapur umum dayah, rot dalam dayah, wakaf untuk dayah, jeuet tapeugah dapur dayah, jeuet. Ban dayah itu wakaf untuk dayah, hana balai, hana bangun dapur umum lah. Terus kan dayah, karena itu keperluan primer pada dayah. Diwakaf untuk dayah, ya, bukan dayah. Bukan itu, ureueng nunggu mana ada, hei. Peugah lam dayah tu, lam plastik, terbang, dan kaboh terbang. Nyan WC dayah itamong dalam penggunaan dayah. Boneng ka tuha pakai beuhe, boneng. Nah. Meunan cit, tiang dayah nyoe lagèe masa bèk migong geukhém geutôp lé, bèk hi that deh. Geuhing, geuhing je deh. Nyoe kan ka dikeue maju hana pu. Iya, hana kipak, Bang. Teman-teman. Jameun boh gini kipak, maka boh gini pinggir raya itu lom dago nyoe. Karena keramat gatéh ureueng dagang. Maka peugöt teumpat bola voli dalam dayah meunan supaya manggak bèk batèe éh han deungon teupeukon makan teupeu kamoe dayah. Maka deungon batèe éh, teupeugöt lapangan bola voli dalam dayah, boleh dayah mantong, mantong dalam koridor dayah. Padum. WC tapeugöt boleh dalam, karena nyan mandum kepentingan dayah. Dayah ho jroh ho laén. Dia dapat hana jawab nang balong dayah. Halam ke situ lain. Ah, halam. Ni ada di mana yo? Dia kita aja lain dia kata lu. Lom bumbut rabineh mudi mesra. Ye pat abon bina dayah. Inoe perlu buka cit. Maka banjar ada buka. Kita buka baju nangin wali. Dan cemak di guna. Dia dengar ya, ayam mudi. Ya, boleh tu. Lom begadah paket. Paket, paket. Tanah, umat pakai dua buah lagi sama deh, belajar. Peugöt lah. Nyan bidong dayah, untuk belajar bidayah, hana pati imam lain. Rayeuk, rayeuk, rumah tu. Payah ka peugöt sikula, mak tomat. Ah, enggak. Lu buat lah sikula lam dayah. Artinya, lu buat lah sikula lam bidong dayah. Nyoe mandum dalam. Oh, ka di SMP, ka na SMA. Peugah SMA. Tiga kali perguruan di Padang di masyarakat. Iya, na perguruan, perguruan tinggi umum SMA. Pakon tiga kali perguruan itu berarti. Oh, itu mungkin hana pernah keluar, kan peugah. Meunyoe dayah manjang eksis untuk ureueng nyang beuet, bèk peugah. Amanah Abu Keumala hai manoe, ka beuleu that nyoe ka peugah dayah jinoe, nyan Abu Keumala jeuet lôn sumpah tu. Beuleu ileu. Hai manoe geunggroe. Man hajat aja ka. Nyan Abu Keumala buat aku. Dia je betul. Nyan buet peugah, lôn peugah nyan dayah. Pat berada, hom ka beuleu ileu. Wadek nu apa bayar? Iban Abu hana payah peugah dia. Pokok jih dari ureueng bijak keunoe. Ha, bukanlah sistem bahasa. Ijak dan ni. Watèe nyang peurunoe bahasa Inggris, jiba sikula bahasa Inggris, leubeh göt bahasa Inggris watèe keunan meumuntung tu. Rupanya nyan dia untuk dah. Selama mantong dalam koridor dayah, silakan, gitu. Nyang bèk peugöt rumoh sikula KPK nyan bèk keunoe. Karena meuikot lé BK na tanoh mak peugöt rumoh sikula saboh. Tapi cara jih ilôn beutanoh keubi. Nyan cok tanoh wakaf dayah, alihkan kepada BK. No, tak boleh. Hanjeuet pakon karena penyalahgunaan. Makanya peugöt sikula, meunyoe makna sikula, makna buah sikula di bawah Departemen Pendidikan, bak lôn tidak boleh. Kecuali sewa. Na padub boh teumpat nyang ka geujak bak ureueng tuan haba laén teumpat. Sikula dibi sikula jadi saboh, nyang na lampôh dayah lôn teumpat. Teuma, ini syarat beuna surat, surat, surat untuk sikula. Oh, baik. Apa ini? Pakon, dia kata alih fungsi. Ini fungsi meukualeh dayah. Inoe ka meukualeh sikula madrasah. Baik. Jalan keluar. Iban, oleh pengelola panitia, geusewa buah nyoe bak dayah. Dipeugöt nyan dengan na akte notaris, sewa menyewa antara perguruan, antara dua ban sekolahan dan kedayahan. Yang katanya tetap bru ada dayah dengan sewa yang tertentu. Ka jeuet, nyoe karena boleh selama ini nyan hasil sewa woe keu dayah. Apa? Meunan cit lampôh meulasah. Lampôh meulasah di Bimbing Jok na khidmat. Lampôh mulia, hai teungoh mulia karena ureueng ka tugaih sai mandum, pane mulia. Daripada diundang, itanyoe na jatah rumoh sakét saboh. Meunyoe na lapak, geubi. Meunyoe hana lapak, han geubi. Tameubloe tanoh, tameubloe tanoh di lingkungan jalan sijuta dua tu. Di Masjid Raya nyan di Mada Ulôn di Mudi sijuta dua simeter. Bahkan rot Mudi si 2,5 juta simeter, leubeh bak Jakarta. Ka nan kan enggak. Kiban cara, meunyoe lôn peugah. Meunyoe salah lôn tobat. Lôn peugah bak keuchik. Coba konsultasi. Sewa dari tanoh meulasah. Sithon lôn na. Tiga panen nyoe tanoh meulasah siaré 25 kilo. Peuet aré 100 kilo sigoe panen. Dalam sithon berarti 200 kilo, 200 kali na berarti sijuta sithon. Disewakan untuk membangun rumoh sakét. Alhamdulillah, rumoh sakét ka ibangon, sewa. Nyang tanoh teutap tanoh meulasah. Di meulasah nyoe ka na jih meurumpok pi jih tiep thon padub sijuta. Ka jeuet keu honor Teungku Imum. Honor Teungku Imum jih dan bantu keu na bantu keu dari pendeta ka na pena. Nyoe adalah transaksi antara dayah, antara meulasah dengan instansi lain. Nyoe meunan cit masalah rumoh sikula. Apabila meunyoe rumoh sikula nyoe nyang beureubeut buah nyang jih tidak boleh, kecuali ada akad nyang demikian lain, yaitu akad ibahah atau biasa dan ibahah adalah sewa menyewa. Nyang sewa nyoe geuboh kepada kepentingan dayah. Tetapi meunyoe sikula bermakna pelajaran, bermakna pelajaran dalam arti kata kon merupakan buah, ureueng nyang mengajar keunan, nyang peurunoe saban matematik keunan, nyang peurunoe bantu keu bahasa Indonesia keunan. Karena bahasa Indonesia penting. Lôn peugah bak ureueng dayah, bèk sampai nyoe bak jih kawan nyoe peugah, bapak dua, ibu dua. KTP hana jeulaih. Hana meurunoe bahasa Indonesia. Bèk tuléh bapak dua, nyan bapak-bapak tu, bèk dua. Bapak dua, ibu dua yang terhormat. Pikir karena bahasa baru ni. Padahai sikula ada. Nyoe contoh. Makanya geutanyoe peureulèe nyoe, aneuk dayah nyoe beubisa taterobos semua lini kehidupan. Ubé nyan teumpat ureueng dayah. Makanya neukalon tidong nanggroe geuh. Sekarang. Nyang peutama, ileumèe ulama. Dayah meucetak ulama, lagèe Abu teungoh meucetak ulama. Ka hana peugöt cetak ulama, ka hana peugöt papan perwakilan maksudnya. Nyan cetak ulama. Ulama cetak hana rhot ramé teungku. Na teungku nyang hana, mandum teungku lam ilong hana jeuet ulama, ka na nyan nilai droe pun jeuet ulama. Nyoe maté kamoe kan droe ulama maté kan. Nyoe peutama ka ulama mandum walaupun ingkar. Mandum itu sama ulama. Pakon hana laén. Hanya kata lôn, bacén ulama. Inoe pha jeuet gubernur, inoe pha jeuet ulama. Hanya nyan nyan jeuet gubernur. Nyoe pha jeuet ulama. Beulagèe Syekh Abdul Rauf Al-Singkili jadi. Hai. Bah, meunyoe ita inoe, nyoe pha jeuet gubernur, nyoe ulama, nyoe ulama. Nyang meunan meuji pai ulama manggok dan ulok udeh. Aduh, peugah nyoe. Nyoe hana lé nyang thot nyoe. Mualem jeuet gubernur, ka keuh alam jeuet ulama. Nyoe ureueng pelajar nyoe jeuet bisa kamoe mandé ureueng na ilong 70 thon. Abu Karambe lah. Watèe maté kamoe mandum, ulama. Yeh, aneuk-aneuk nyang geucetak lé dayah jeuet ulama. Maka pesantren mencetak ulama. Nyang keudua, di dalam nanggroe adalah dengan sakhawatil aghnia. Nah, pemurah ureueng kaya. Di pesantren ka bunoe ekonomi Islam cara meucapèe. Meunyoe masa Abon almarhum, nunggu idong mantong lubeuet almarhum, ingat lôn that-that nunggu. Watèe lheueh beuet, jak udah. Jak u lampôh. Peugöt sikureueng-kureueng glah kamoe uroe nyan jeuet peugöt teumpat carông peumanok. Dah carông manok, manok bèk sampai jak malam maghrib. Manok itu nyang mita ureueng peugöt. Hoi manok. Majeuet singoh jaban kaho kada. Ini sijuek di gop nyoe jeuet. Mendidik keterampilan. Nah, lam dayah. Ceumeucok na lam dayah, maka ekonomi punya di dayah. Cuma batée jih punya ekonomi inoe, kamoe. Ilôn inoe di dayah 20 ton hai teungku. Siap-siap panen aman manok kutong lipat, bayah di dayah. Ya, dia berdiri jak sipom peumanok aluah, peugah dawa demo 20 ton tu. Pakat ekonomi lam dayah. Supaya lahé ureueng-ureueng kaya nyang dermawan. Hop lahé ureueng kaya dermawan, kon sikula aneuk dayah. Karena dipeugöt, dipeuleumoh, dipeugah ileumèe sakhawah, ileumèe peumurah. Ureueng al-bakhil finnar, nyang keulikit beubagaih puna, ureueng nuraka. Ibi lôn. Makanya ureueng dayah, nyang mandum neubeuna bu, godang peugah dayah kana ureueng. Pakon, maka ureueng kaya nyang dermawan lahé di dayah. Keumbang tu, dayah paling berperan. Meunan cit adalah dengan ala ban ulama, ban amir, ulama dan umara nyang adil. Adil nyoe agama teungku. Kiban adil meudah agama, maka umara nyang adil dilahirkan lé meunan cit hana malém, hana kaya, hana peujabat, dia pun masih kaya meunan. Peurunoe doa dulu. Maka di doa is papa, dengan doa pakai lagi. Peugah doa, minta sedekah. Nyan lam dayah, maka dayah sangat berperan, Ibu. Sangat berperan. Maka na kamoe lagèe nyoe, na kana sang-sang hana. Tapi bahaya sangat. Maka dayah nyoe leubeh brat doa daripada laén. Maka teukeudi na wakah keunoe dayah, bèk sigan-sigan bak neupeugöt dapu. Bèk sigan-sigan bak neupeugöt keu na wifi. Bèk sigan-sigan. Jeuet tu. Oh, meunyoe na di bawah di sikula di TK, isyarat beudana, peusiwa awak nyan. Dan bèk alihkan fungsi. Karena inoe lam inoe na padub barô masalah, tanoh sendiri kai peugöt ada desa. Tanoh sendiri kai peugöt ada desa. Terus inoe bermasalah. Pakon hana teumpat awai. Tapi lagèe kamoe nyoe kamoe mupu, kamoe kri, mupu jiwa. Tanoh dayah, na dipeusiwa. Teupeu peugöt ini, peugöt itu. Tanoh dayah beugöt telepon. Tanoh dayah beugöt telepon. Ih, tuwor telepon. Peusiwa. Pakon untuk hasil, karena kon untuk khusus untuk beugöt, beutôi-beutôi. Maka dayah nyoe adalah nama ismun syamil, nama yang lengkap penuh, baik yang keperluan primer maupun sekunder, pria dan keperluan yang daruri, yang perlu Dia beuna lam dayah dan keperluan lainnya. Makanya, nyoe bak ulôn tuan, apabila tanah untuk dayah boleh dimanfaatkan untuk kemaslahatan dayah secara lebih luas, walaupun di jalanan nan peurumoh sikula. Lam bèk dipeugöt rumoh sikula atau TK untuk rujuk TK, pengalihan aset itu tidak boleh. Dibangkit, cari jalan keluar lagèe haba nyang nyoe. Dah sama, akad pinjam meminjam, akad sewa menyewa. Sebagaimana di kasa nyoe, akad sewa menyewa antara tanah masjid dengan instansi lain, tanah masjid dengan sikula, tanah masjid dengan bangunan-bangunan lain. Bèk mengalihkan fungsi. Maka dengan tapeunyewa mandua mendapat keuntungan. Dayah juga keuntungan dan juga keuntungan. Nyoe dulu. Maka oleh karena demikian, ho siuroe pertumbuhan dayah makin pesat, ha, maka nyoe adalah menjadi saboh kewajiban bagi nyoe nyang po-po dayah. Bèk sampai karena na lôn deungoe, na lôn wakaf dayah, berarti keluar menjerak, ijak bak pengadilan. Padahai kon bèk. Karena dayah pun dak sikula pun nyan cit keunoe. Hana keunoe laén, leubeh sikula agama. Pun keunoe laén daripada agama. Cuma meusikula. Karena dak pasang terkenal. Kita nyoe salah bangsa. Meunyoe di Arab tu, nyan mandum kitab. Nah, meunyoe bak geutanyoe beda, buku laén, kitab laén. Nah, buku nyang lam tuléh-tuléh buku, walaupun di dalam jalan buku katanya. Tapi nyoe, kitab nyang meutuléh Arab, kitab mandum, walaupun hana muphom sinan. Nyoe bahasa kadang-kadang geutanyoe. Jadi kitab ngon buku, banyak di lampu. Nyoe bahasa sebenarnya, baik, nyoe pih nyan, lampu pih nyan. Dalam tigah pih nyan, minyeuk pih nyan. Nyan keliru bahasa tadi. Nyoe bèk keliru nyoe bahasa. Maka oleh karena demikian, nyoe kheueh nyang tuan sampaikan, pada boh poin nyang merasa sangat, apa, kena nyang kesalahan, nyoe diperbaiki di aku, lôn hana siap, lôn siap untuk diperbaiki, karena bukan keterbatasan daripada diri ulôn tuan. Keterbatasan daripada ilmu leubeh ulôn tuan nyoe lantaran sakét, kurang sehat, dan kurang ilmu, lalu seperti inoe, seperti ilée, nyoe pih sejak sebenarnya ureueng na acara apa laén, tapi karena demi Abu, ada ulama nyang berpikir keu nasib rakyat, berarti umat habéh dayah meuseumbahyang geucetak ulama, terus tuan keunoe. Maka nyoe teurakeh mah, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Tujuan pokok dalam pertemuan nyoe bicara sudah pertama. Berikutnya, kalau mungkin insya Allah akan selesai. B adalah yang pertama, praktek mawah. Jadi, cara mawah. Allah Rabbi, ya Allah, kan mangat deh. Anak-anak. Praktek mawah yang Duhai, hana dak. Termasuk bahagian dari mudharabah. Jika memang termasuk daripada kalangan bentuk mudharabah dalam bentuk pandangan bahasa agama, akibat pelaksanaannya supaya bentuk mudharabah. Mudharabah adalah bekerja bagi hasil antara si pemilik harta dengan ureueng yang punya adalah kemampuan, adalah keahlian tenaga. Dua, ureueng inong yang dinikahkan secara siri, artinya nikah beutôi, tetapi tempat kon nyang ka jitunyok di pemerintah, dalam artian tidak tercatat di kantor adalah urusan agama, kebiasaan terjadi aman dan tidak aman. Kalau aman dan nyaman sampai akhir, hana persoalan. Tetapi kalau hana aman dan tidak nyaman hidup, akan terjadi persoalan, yaitu karu. Até karu geucre han geutem, sama dengan nyang na jalan bak ureueng inong adalah fasakh. Kembali fasakh kepada kantor yang tertentu. Kebiasaan di kantor geutulak fasakh nyoe karena alasan nikah kon di kantor ilée. Jalan keluar keu ureueng inong supaya bék diikat dengan penderitaan, ngon lakoe phon gohlom selesai glah, ngon jalan peuseuleusoe peunan fasakh di kantor han geutem. Jalan keluar sehingga bék teukaitlah ureueng inong tersebut dalam jera. Meunyoe ka meuteumé fasakh toh jalan, dan kemudian bila nyoe ka lheueh na dalam keputusan, mohon Meunyoe nyoe keuputusan pih, apabila geubeudôh inoe nyoe geujak ba keunoe, bèk ngotot di kantô han teupeuteng kareuna kamoe kon meunikah nyoe. Karena itu na aturan dalam nanggroe. Meunyoe ngotot sama dengan payah pinah gobnyan han jeuet duek hinan. Geupeuduek hinan nyang mudah buet, bèk teuduek hinan peusulet buet. Inilah mungkin jawaban daripada Abu Unte yang akan disampaikan oleh Abi di Lueng Angén. Mohon Abi memberi penjelasan. Aduh, ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah. Salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a, amma ba'd. Yang ulôn tuan muliakan, pertama sekali Abu di Blang Jurong dan juga Abu Madinah, Abu Daud Hasbi, dan juga Walid di Samalanga, dan Abu di Tepasi, Ayah di Cetro, Muallim, sebagaimana yang disampaikan oleh Walid, tujuan daripada Muallim, mudah-mudahan yang ulôn tuan muliakan. Pertama sekali, ya, Abu Ketua MPU Aceh Timur, yaitu Abi Timur. Alhamdulillah, lôn tuan diberikan waktu untuk menyampaikan. Cuman dalam hal nyoe, lôn sangat berani untuk menyampaikan, pakon, karena teukeudi salah. Nah, Walid, walaupun Walid itu di bawah daripada Abu, Abi dan sebagainya. Nyan kon, nyan bahasa lagak daripada Walid. Ilôn 7 thôn jeuet ngon Walid di Samalanga dari Lhasa sampai Blang Jurong. Jeuet takheun di bawah tu. Lanjut. Abu juga walaupun kadang hana langsung meunyoe ayah jatuh, gimana lagi? Ilôn 7 thôn, ayah jatuh mungkin 7 thôn tinggal di Samalanga. Jadi dalam hal nyoe, walaupun ka geukheun Walid nyoe sebagai terendah daripada Abi, daripada Abi, ayah, nyan tan lalu. Ya, karena bèk patéh, bèk patéh Walid yang terkecil atau terendah daripada kamu, tidak. Nyang keempat kan, nyoe malèe dari ureueng. Kiban nyang malèe. Ya, Walid kan, nyang kiban malèe. 7 thôn kamoe buet. Paléng nyan juga ayah jatuh, 10 thôn leubeh. Karena awai lôn, ya Allah ni. Ya, maka dalam hal nyoe, nyoe hana butuh. Dan kon maksud daripada hakiki. Artinya, Walid leubeh rendah daripada Abi, tidak sama sekali. Dalam bidang ilmu, dalam bidang pengetahuan dan sebagainya. Ya, dalam bidang pengetahuan, pergaulan, Walid nyoe kon di Aceh dikenal. Ya, dalam jajaran NU, cit kalon. Ya, dan sebagainya. Alhamdulillah. Ini mah tepuk. Paling-paling dalam jajaran dayah, ayah na cit bacut. Ya, na cit. Dan S ka hana S. S nyang na, S mata lahé berarti. Artinya SL, Sulaiman di situ. Jadi dalam hal nyoe, nyoe sangat-sangat ketinggalan. Maka pada uroe nyoe, pembicaraan yang disampaikan, apakah praktek mawah yang dilakukan masyarakat Aceh termasuk bagian daripada mudharabah? Nyan ilée. Mawah, bak tadeungoe nan mantong cit yo. Ya. Tapi di Aceh ka berlaku praktek mawah nyoe kon jinoe kon. Tuan baca dalam sebuah makalah yang disampaikan oleh Abuya Profesor. Dalam makalah Abuya Profesor, kira-kira 30 thôn nyang ka likot, nan tuan baca, bahwa praktek mawah di Aceh nyoe seumeunjak Iskandar Muda. Ka jameun kon. Jadi dalam hal nyan taneuk kheun salah, hana jeuet kheun le that-that ulama. Takheun salah, salah jeuet cit karena bertentangan dengan apa yang tabaca lé tanyoe jinoe. Cuman dalam hal nyan, apakah tacok lagée geupeugah, "Kana asahha man taqaddama," lagée dalam Alfiyah? Hana jeuet cit. Sebab sangat-sangat bertentangan. Maka dalam hal tersebut, geutanyoe bicarakan ilée mawah. Apakah itu termasuk dalam mudharabah, nanti tangieng nisbah di antara duanya. Persoalan mawah, meunyoe secara dalam kitab yang disampaikan oleh, dalam kitab Bughyatul Mursyidin, As-Sayyid Abdul Rahman Ibnu Muhammad Al-Masyhur Ba'lawi, halaman 160. Di sini disebut, "Lau qala syakhsun li akhar, sammin hadhihi syah, walaka nisfuha." Nah, mantap. Ya. Dikheun lé ureuëng nyang kheun, "Hai Teungku, neupeuteumeun leumo droeneuh, leumo lôn. Lôn jok leumo bak droeneuh, sehingga neupeueumpeuen, neujaga, neupeugét broh, neuteuk broh, dan lain sebagainya." Kemudian, eunteuk watée tapeubloe, watée ka mak meugang, tapeubloe. Droeneuh, ha, seunisfu, jadi hana seunisfu. Adakala meunyoe bahasa Banda Aceh, ha, untuk ureuëng nyang jaga, nyang peuteumeun leumo nyoe, saboh gaki. Saboh gaki. Jadi, peuet boh gaki leumo, saboh gaki, kemudian bermakna apa? Bagi peuet. Lhée boh keu ureuëng po leumo, saboh. Nah, meunan cit dalam hal nyang laén, bak-bak geutanyoe mungkin cara berbeda. Ya, cara berbeda, kon lagée ureuëng Banda Aceh. Ya, mungkin, bak asoe ék, nyan pih hana tu'oh asoe ék. Jadi mungkin nyang tujuan jih untuk watée peubloe, kira padum ma watée jok dan sebagainya. Nah, jadi nyan ban praktek mawah. Nyang huköm jih, ha, oleh ureuëng nyang jaga nyoe nyang pada saat jih, wastahaqqa ujratal misli. Nyang beurhak geuteurimong lé ureuëng jaga leumo nyoe kon saboh gaki, kon sekian persen daripada asoe ék, hanya memperoleh ujrah misil. Nah, jadi dalam hal tersebut, praktek geutanyoe tapeugét mawah nyang lagée nyan, nyan salah. Kiban cit ujrah misil nyang tatentukan. Ya, nyang tatentukan. Nyoe di droeneuh neupeulara leumo lôn, neupeuteumeun leumo lôn, neupulan, neupulen. Dengan catatan, mendapat ujrah misil. Sibuleuen droeneuh keureuja, ya, adakala per hari sekian, per hari 50 ribée, sekian dalam sibuleuen dan sebagainya. Nah, jadi dalam hal tersebut ka jelas. Jadi meunyoe secara lagée bunoe, nyoe timbul gharar. Ya, timbul penipuan. Pernah lôn tanyong bak ureuëng peurabi leumo, jaga leumo. Nyan padum droeneuh? Asoe ék abi. Nyan sithon padum meuteumong? Teuga that meuteumong sithon. 2 juta. Nah, le leumo na 20 juta. Oh, meunyoe saboh leumo, 2 juta sithon. 2 juta sithon, nyang geujaga, geumimpin dan lain sebagainya. Nyan sangat-sangat memberatkan kepada ureuëng nyang jaga. Sehingga hana ikhlas dalamnya. Ya, hana terjadi sesuatu yang dianjurkan agama. Jadi baru beutôi ujrah misil. Meunyoe ujrah misil nyan ka ada penentuan yang tetap. Lagée ureuëng keureuja bak harta jakeuet, na hak amel. Jadi amel nyoe ujrah misil. Ujrah misil nyoe adakala tinggi, adakala rendah. Nyan menurut pekerjaan. Nah, tetapi meunyoe bak peulara leumo, nyoe seupôt peuet saboh gaki, meuteumé leumo, ya, ha, pangkai 10 juta, laba 15 juta, apa dia kan? Peubloe 15 juta. Bagi peuet. Padum meuteumong, 1.250.000. Geukeureuja rab sithon. Cocok kah nyan? Ha. Ha, jadi dalam praktek yang demikian, nyoe tidak boleh. Juga dalam kitab Tuhfatul Habib ala Syarhil Iqna, Syekh Sulaiman Ibnu Muhammad Al-Bujairimi juga demikian mengatakan, hampir yang sama. Lau qala syakhsun li akhar sammin hadhihi syah walaka nisfuha. Hingga seterusnya. Apabila, ya, tapeujaga, tajaga leumo, tapeurayeuk, tapulan, tapulin, walaka nisfuha. Meunyoe sikira jih item rayeuk, meunyoe leumo pingko, pajan item rayeuk? Sithon geukeureuja, leumo 5 juta pangkat, 10 juta pangkat, watèe akhé thon laba 1 juta. Apakah leumo pingko? Ha, leumo han item rayeuk dan sebagainya. Jadi hana jelas. Ha, jadi meunyoe meunan, praktek mawah dalam kehidupan geutanyoe sangat-sangat bertentangan. Hai ureueng jameun ka jameun-jameun ka peubuet, jih hak mereka, jih kembali. Nyan hak mereka. Ya, tetapi meunyoe masa jinoe, geutanyoe ka tapeugöt pengkajian-pengkajian nyang leubeh-leubeh ka dengan muzakarah lagèe nyoe. Nyan adalah untuk membuat pengkajian, sehingga dengan pengkajian nyan terkuak pikiran geutanyoe. Nyoe bukan pasti nyoe. Ya. Nah. Jadi dalam hal tersebut, nyoe lagèe mana cit lagèe geupeugah lé Walid meunoe, masalah, nah, atan dalam acara rezeki nyoe bicara. Ya, kadang bak jalan cok péng jih ngon minta sedekah, sampai. Ya, kan hanjeuet minta sedekah, tapi nyang hanjeuet mengganggu jalan. Ya, mengganggu jalan maksud Walid. Meunyoe takalon dalam kitab, bèk ilèe taganggu lagèe nyang peugah polisi tidur dan peuduek drom, kulét pisang hanjeuet tatiek jalan. Ya, nyoe salah, nyoe Walid bantah. Kulét pisang hanjeuet, pakon? Karena watèe geujak Honda, geujak ngon geutangen, meusireuk lé gang, geureumu meureubah. Ya. Nah, dan juga lain-lain sebagainya. Peulara leumo. Ya, hana pakai weue, weue bak jalan jih. Jadi aspal nyang ka ibuet pemerintah han sép, tamah ngon aspal nyang leumo, tamah. Nyoe na rata-rata gampông meurokon. Nyoe jinoe ka, karena pengertian, artinya bak gampông-bak gampông nyang biasa tasampaikan baik, artinya ka lôn sampaikan para ulama-ulama, ulama-ulama muda menjelaskan tentang kitab wadhi dan kitab taklifi, sehingga hana lé, kon hana lé total, ka kureueng. Ya, ka kureueng. Jadi, meunyoe apabila terjadi reubah Honda, reubah moto dan sebagainya, buang ék leumo, nyan payah bayeue. Hana tabayeue, dosa. Nah, dan lain sebagainya. Jadi, dalam hal nyoe, nyoe persoalan mawah. Jadi, kesimpulan, pelaksanaan mawah nyoe hanjeuet. Teuma kiban cit tapeubuet. Tapeubuet mudah. Mudah, ya. Nah, tajak bak sidroe ureueng nyang kaya. Neubi tanoh keu lôn untuk lôn jak u blang. Dengan catatan lôn bayeue, jinoe, apa namanya, lôn sewa si amah padum. 2,5 juta, 2 juta, tapi lemah 202.500. Selesai masalah. Cok péng jok dipo tanoh, pi ka selesai, hana dan geupreh. Keudéh lé keumukoe, nyan meunyoe preh lé keumukoe. Nyoe na, meunyoe na jih padé nyan. Meunyoe sikira jih lagèe nyoe, nyoe ka selesai. Di ureueng po tanoh pun selesai. Dan juga di ureueng nyang keureuja aman. Artinya aman, peureulèe panen, peureulèe hasil dan sebagainya. Usahakan pupuk, diberikan pupuk yang berimbang dan sebagainya menurut teknis ilmu pertanian. Nanti ya pasal apa itu? Raya aju. Nah, alasan jih nyoe kana abak, kana abak, ubur ni. Gohlom peureukeuen, kunéng padé, baru meungoh, baru meungoh, kai pul angén barat, simpan. Jiéh padé. Pajak geudah lom. Nah, jadi dalam hal tersebut, ureueng nyang sewa tanoh leubeh beruntung karena hana diingat kepada yang lain. Nah, kemudian tentang masalah mudharabah. Mudharabah meunyoe geusebut lé Asy-Syakawi dalam Ala Tahrir Syekh Islam Abi Zakaria Al-Ansari. Idéh geupeugah, Babul qiradh, wa yuqalu al-muqaradah wal mudharabah. Wa hiya an ya'qida ala malin yadfa'uha li ghairihi liyattajira fihi, ala an yakuna ribhu musytarakan bainahuma. Wal aslu fihi al-ijma'. Nah, wal aslu fihi al-ijma'. Wa hadis Rasulullah, nyan Rasulullah mengatakan, bi annahu sallallahu alaihi wasallam daraba li Khadijah fi maliha, bi maliha ila Syam wa fadat ma'ahu, apa dia kan? Abduha Maisarah. Persoalan mudharabah. Kon jinoe kon ka berlaku. Ka jameun kon masa Rasulullah. Cuma praktek jih berbeda. Ya, berbeda. Meunyoe cara nyang geupeubuet lé Rasulullah, yaitu tapeugah akan ateueh harta nyang taseurahkan hartanya untuk jual beli. Ya, supaya nanti mendapat keuntungan, yang keuntungan itu bisa terbagi dua dan persen dan sebagainya. Jok harta, baik leumo, keubeue, unta dan sebagainya. Nah, sebagaimana yang dipeubuet lé Rasulullah. Ya, Rasulullah mudharabah dengan Siti Khadijah. Pajan watée gohlom menjadi isteri, ya, menjadi Ummul Mukminin. Jadi, dalam hal tersebut, Rasulullah memudharabah, artinya berniaga atas harta Khadijah. Ya, didampingi oleh budak Khadijah, yaitu Maisarah. Perjalanan ke negeri Syam. Sampai Rasulullah ke negeri Syam, wa ba'a wabta'a. Dalam kitab ke, wa ba'a wabta'a. Geubloe, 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 geubloe. Wa raja'a bi ribhin 'azimin. Dan kembali ke negeri Makkah dengan keuntungan yang banyak. Artinya, keuntungan itu bagi dua. Adakala bagi lhèe, adakala bagi dua. Jadi, tajok untuk tijarah. Ya, tijarah. Mana tijarah apa? Ataupun bèk. Taqlibul mal li ribhin. Taputa-puta harta untuk nyan. Sedangkan meunyoe masalah mawah geutanyoe kan taqlibul mal. Peue cit? Peutumbon, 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 dijaga dan sebagainya. Lagèe udeueng dalam neuheun. Nyoe jameun, peurakeuen terjadi masalah tentang wajéb takheun udeueng dan sebagainya. Ban-ban ini. Karena cukup le hasil daripada udeueng. Sekalipun le hasil hanya sabab nyan tarbiyah. Ya, udeueng nyan tatarbiyah, tapeulara dan sebagainya. Nyang wajéb takheun pada jual beli. Ya, pada jual beli. Nah, jadi meunyoe ureueng meukat aneuk udeueng, ya memang dasar meukat dan lain sebagainya. Nah, jadi dalam hal tersebut, ya, mengingat dasar, dalam kitabnya, dalam kitab Bughya dan juga dalam kitab Al-Iqna, ya, berkenaan dengan mawah, nyoe hukum jih haram. Karena bertentangan. Yang kewajiban bagi geutanyoe adalah memberikan, artinya, ujrah misli. Adapun mudharabah, sebagaimana yang ka geupeubuet lé Rasulullah, yaitu jok harta modal kerja, baik leumo, péng dan sebagainya, kemudian terus, mendapat keuntungan bagi dua dan sebagainya. Bagi dua, kala kon bagi dua, bersyarikat. Jadi, meunyoe meunan kesimpulan mudharabah yang berdasarkan dalam kitab mawah, ya, kon mawah cung, mawah tu bahasa Aceh, cagée, ya. Nah, mawah. Nah, nyan mawah dalam bahasa Aceh, kon mudharabah dan kon mudharabah, kon muqaradah. Nah, jadi dalam hal tersebut, nisbah di antara mawah dengan mudharabah nyoe tabayun kulli. Tabayun kulli. Nyoe kon jih, jih kon nyoe. Nah, itu permasalahan yang pertama. Kemudian, persoalan yang berkenaan dengan pengajutan bahwa yang lepas ini nyoe, oh, biak pasah. Jadi, dalam hal tersebut, takalon lé nikah siri. Nikah siri, nikah secara diam-diam. Ya, artinya, tidak tercatat kepada KUA dan lain sebagainya. Adakala pikir ketika pencatatan hana tercatat kepada mereka. Sehingga dilaksanakan nyoe macam-macam kasus. Nyang ladôm karena geuingat di nanggroe suci, di Makkah nanggroe suci. Ya, Mukarramah, Madinah Munawwarah. Jadi pakat-pakat ini antara wali, ya, antara sidroe ureueng aneuk geuh nyan, adakala kon aneuk geuh nyan, pasti sidroe ureueng itu baru geupeunikah laju aneuk geuh. Ya, peunikah ini dia. Nah, tercatat hana. Nah, jadi nyan kasus jih. Juga termasuk kasus nikah siri dilaksanakan di antaranya nikah di luar negeri, tanah suci satu. Yang kedua, mempelai lelaki masih terikat perkawinan ataupun poligami. Meunyoe geujak bak kakek, hai tem, karena mantong saboh. Ya? Nah, jadi geuh nyan peureulèe beuna A, beuna B, beuna C, beuna D. Ya, jadi lhèe boh nyoe ka secara siri, hana tercatat. Nah, jadi dalam hal tersebut, nikah siri nyoe secara hukum asal boleh. Boleh. Silakan mengaku. Nah, akan tetapi, secara pemerintah, dalam undang-undang tahun 74 tidak dibenarkan. Hana dibenarkan nikah siri. Sehingga apabila terjadi nikah siri, sama sekali pemerintah tidak menerima isbat nikah di pemerintah, dalam halnya di pengadilan dan sebagainya. Akan tetapi, dengan undang-undang tahun 89, ayat keupadum hana tabaca lé, 89. Mengingat terjadi permasalahan, anak yang dilahirkan ke depan membutuhkan pendidikan, membutuhkan ini, membutuhkan itu, hanya dengan demikian peureulèe kepada akte kelahiran. Jadi, oleh pemerintah pada tahun 89 geupeugah saboh geureumbuk merupakan suatu kemaslahatan yang undang-undang tidak boleh, sehingga oleh pengadilan berada di bawah payung hukum nyan hana. Hanya geupeubuet secara ijtihad. Karena ijtihad untuk kemaslahatan. Aneuk nyang lahé ho singoh. Apakah tabiarkan? Meunyoe di Aceh na 500 droe, di Sumatera na 1 juta, dia mampu mereka-mereka tidak mendapat fasilitas kerja dalam pemerintah dan juga lain-lain karena tidak ada akte kelahiran. Maka oleh pemerintah membuka peluang kepada pengadilan, setiap terjadi nikah siri harus diisbatkan kepada pemerintah. Pengadilan kadang dalam hal ini isbat. Sehingga pemerintah dengan dasar ijtihad kemaslahatan terus memberikan, hana hambatan, hana pemerintah geucok tindakan hanjeuet, hanjeuet, hana kamotim, sebab hana nyoe, hana nyoe. Hana. Hana istilah, hana tem. Mandum geutem. Maka dalam hal nyoe, permasalahan yang terjadi dudoe antara suami isteri, mungkin cekcok dan lain sebagainya. Watèe ka karu, ka cekcok dan sebagainya. Ho geuplueng. Ya. Ho geuplueng, peue jak bak keuchik, jak pasar droe, hanjeuet. Geuwoe bak ureueng chik, jak pasar droe, hanjeuet. Soe si nyang kuasa adalah hakim. Oh, hakim han geutem, hana jalan meunyoe masa jinoe han geutem. Tapeugah hakim han geucok péng tinggi dan sebagainya, hana. Cuma meunyoe apabila na teusebut dalam kitab bahwa meunyoe apabila hakim han geutem dan sebagainya, nyoe na hak. Ya, tapi meunyoe jinoe hana hak. Bèk cuba-cuba, peugah hana hak. Ha, barangkali han geutem peunikah. Han geutem pasah. Maka dalam hal nyoe, peuisbat nikah ilèe, nyoe satu jalan lagèe peungatri nyang geusampaikan, yaitu pakriban cara untuk melaksanakan adanya permasalahan pasah. Silakan. Pemerintah membuka peluang yang sangat baik, yaitu kepada geutanyoe nyang ka tapeunikah siri, kemudian juga terus kepada, melapor kepada KUA dan sebagainya. Atau meunoe, kadang-kadang nikah siri nyoe, peureukeuen lah rasa terpanggil oleh karena teungku nyang peunikah, abu nyang peunikah. Beudôh-dôh neuh neujak. Nah, meunyoe beu abu nyang peunikah, ya, bahkan na praktek mungkin walid, ada yang walid tu, sembarangan. Artinya nikah masal, ya, nikah masal dari santri-santri ataupun para guru-guru terus melaksanakan nikah masal. Sehingga watèe nikah masalnya, setelah itu isbat kepada KUA dan sebagainya. Ha, cuman, bak teumpat-teumpat laén hana soe nyang peubuet lé. Tapi meunyoe ka peubuet, maka silakan hukum jih sah. Nyang bèk nikah liar. Ya, nyan meunyoe nikah liar, nyan kon mantong ureueng nyang meunikah, ya, ureueng peunikah liar, ureueng nyang meunikah liar. Trok bak aneuk singoh liar cit. Terlanjur, kan? Nah, jadi dalam hal tersebut, nikah liar tidak dibenarkan. Hal itu bak hukum, ya. Nah, mungkin mengingat waktu terbatas, nyoe kheueh nyang dapat ulôn sampaikan sebagai kesimpulan, praktek mawah dalam kehidupan geutanyoe di Aceh nyoe bertentangan dengan ketentuan-ketentuan yang berlaku di dalam syariat. Kemudian, dan peugah saban hana saban, sehingga berkesimpulan dalam istilah jih, Murabahah dan mawah nyoe tabayun bukui, kon tabayun bukui. Ya. Nah, kemudian persoalan nikah liar itu sah. Ya, setelah geutanyoe nikah liar karena na faktor-faktor tertentu, beudôh geutanyoe tajak bak KUA. KUA membuka peluang. Hana KUA nyang tidak membuka. Apabila kali isbat nikah terjadilah persoalan pertama sekali, aneuk geutanyoe nyang lahé bisa meneruskan peliharaan dan sebagainya, dengan karena tercatat sebagai, yaitu, akte kelahiran. Nah, tuan rasa nyoe kheueh mantong nyang dapat ulôn sampaikan. Mungkin terdapat kekeliruan dan sebagainya, nyoe lakèe maaf. Hanya demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini merupakan kesimpulan kami, bila pih na hal nyang kira-kira jeuet keu kendala dalam melakukan fasakh karena nikah adalah di luar syarak. Tantu ilée, maka jalan sudah terbuka, yaitu dengan mengisbatkan di kantor mahkamah ataupun pengadilan agama, lalu kemudian mengambil surat nikah di kantor kawakil, akhirnya balik untuk dilakukan adalah fasakh. Demikian. Kemudian adalah yang berikutnya, yaitu tinggai dua droe nyang turut hadir, karena adalah Abu di Blang Ladeh dan Abu Yazid hana hadir, maka dua boh poin tu, yang pertama Abu Madinah dan kedua Abi di Lueng Putu, karena beliau telah neujak bak mon, maka langsung beliau bicara dengan dimasuki dalam poin yang G, bagaimana hukum rebonding rambut. Nyang cepat galak keu cukok, nyang ka cukok galak keu lurus. Itu makna jih niko. Dan kemudian adak pih hana meuri bacut igoe panyang, peureulée boh pakawat, supaya nyak meuri adalah geulantoe pageue kawat, pageue igoe kawat. Ban dua boh barang nyan nyang bicara adalah Abi di Lueng Putu. Nyang keudua, huköm bagi imum gampông mengambil zakat sebagai hak amil. Hal nyoe apakah jeuet meunurot kanun Aceh hak amil geucok lé Teungku Imum dan boleh masuk imum sebagai amil? Mungkin nyoe juga merupakan kanun Aceh dan beliau juga salah sidroe daripada ureuëng nyang dalam MPU tingkat Aceh satu. Pada Abi, dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang tanyoe hormati mandum, gurée-gurée mandum nyang berhadir di sinoe, lôn hana seubut lé satu persatu. Karena nyoe ka poh 12. Ho nyang lôn ngieng teungoh dikipas-kipas badan nyoe. Nyang peurtama dikipas seuruek, nyang keudua dikipas deuk. Jadi meunyoe gét that tapeugah, bak ureueng deuk peue tapeugah. Nyan, sabab na lôn deungoe nèk tu lôn jameun kheun, hai Mak Daud, hai. Bèk sagai tapeubuet buet-buet nyang hana manfaat, hana faedah. Letak bukti nyang hana faedah. Nyoe hai nyang na, bèk tabibu lé ureueng ka troe. Hanya pulang peugah laju ikot jagong ureueng hana ikot. Hana pajoh hôi toh jagong lom. Bèk tapeukawen ureueng ka na lakoe. Ka peukawen nyang gohlom na lakoe. Nah, bèk tateuh panyang macam uroe. Macam uroe. Dan bèk ka, apa ke, bèk tateuh panyang dalam uroe. Bèk ka ceuramah, ka peugah, ka peudato teungoh cok uroe. Hai deungoe. Nah, maka hai dia. Mada hai biu, maka lôn hana lé. Dan keuhormatan mandum nyoe di, mandum ka abéh keuhormat. Dan mandum-mandum tanyoe nyang tuh uroe nyoe mandum nyoe hana teuhormat peue keunoe. Amin. Kita anggap toh hana teuhormat, geupeumulia lé Allah. Cuma dua boh hai nyang ka geujok. Ya. Nyang peurtama, bagaimana hukum rebonding rambut? Nah, ini teungoh viral that jinoe ni. Trok bak ureueng tuha teuk geubonding. Nyan nubu ho tabonding, uroe nyoe tabonding teungoh lam kubu. Astagfirullahaladzim. Kamu ka 70, ka 60 bonding lom. Lalu dibonding nyan singoh ka meuninggai, geubonding dibalek-balek mawat. Cok, hana boleh gaya. Bagaimana hukum rebonding rambut? Saboh. Mewarnai rambut. Dua. Pasang behel pada gigi. Ikot behel bak pintoe pakai. Oh, wali. Bak pintoe ka icok atau bak pintoe iboh bak babah gitu. Nah, nyoe na. Meunyoe taeu beurinci that meudeh, nyang meunan beurinci that meudeh, memerlukan waktu paling treb. Paling treb, meunyoe watèe nyoe keadaan, kalau tuan kalon mandum bukon dana tempat-tempat nyang dia takalon dalam hadis, di dalam kitab atau di dalam ayat, nah, taeu lheueh nyoe tu tacok simpulan, hana payah. Peue huköm nyan? Na saboh, nyoe hadis leubeh arti droe, sabab ureueng malém mandum hana malém troh keunoe. Ya, Abu, Buya, Walid, hana geupeu, sejak, geutajah, macam-macam inoe. Hana gaya. Kecuali ka ceuramah bak ureueng hana beuh. Ya, man. Anna Al-Fajata binti As'ad quti'a anfuha yauma Kula. Fattakhadha anfan min waraq. Fa antana alaihi fa amarahun Nabi sallallahu alaihi wasallam fattakhadha anfan min dhahabin. Rawahu Abu Dawud. Kon Nabi Dawud. Cuma kon geupeu nyan. Nah, nyan ka saboh. Kemudian lom, yang sebenarnya, yang dilarang dalam Islam nyoe adalah merubah ciptaan Allah. Nyang hana bilang. Nyoe rubah ciptaan Allah nyang hanjeuet. Hareuem dosa that. Contoh, inong dipeuagam. Agam dipeuinong, ata nyan iboh lé hôi mé, wallahu a'lam. Hana hôi mé balik. Leupah lé bèk ya. Jangan ganggu rumah tangga Kak Nur ya. Bencong, nyan ibu bencong. Halah pulung hareuem. Kuat tu. Nyan hanjeuet. Palingan idong bencong, tidak pemancung. Ya, mandum-mandum tergantung. Nyang pemancung, ya pemancung. Inong teh. Urusannya. Urusan pun macam-macam idong. Nyan teutap jroh. Hana pun makin pesek, makin jroh. Nubila Allah ngon pesek sama pesek. Sama nyan hanjeuet. Nyan hanjeuet. Pokok itu hanyalah nafsu saja. Meunyoe meurubah nyang geupeujeuet lé Allah, nyan berarti itu jelek-jelekin lah kau, lah. Satu. Haba kasar. Kemudian, ya. Pakon han jeuet nyan, nyang han jeuet meurubah. Terjadi penipuan terhadap pihak-pihak tertentu. Itu buat terjadi. Jadi dirubah. Umpamanya, perhatian juga dirubah. Itu mandum betek-betek bodoh media. Oh, tak tahu pas macam-macam. Nyoe adék bukan. Nyoe adék bukan. Ka hék nyan, adék hana teupiléh bu. Mata jipeugöt lom boh mieng, bibi nyang raya jipeubeuet. Bibi binoe bak bibi jipeubeuet. Oh, teupiléh bu, nyoe bukan, nyoe bukan, nyan penipuan tu. Nyang hareuem, hana keucuali nyan. Ayah, hana keucuali, itu meunurot nyan. Ya, nyan adék. Nyan nyang saboh. Lalu lôn peugah laju. Adapun sekedar memperbaiki hal-hal kecil. Hal-hal kecil. Ubeuet miseue hal-hal kecil nyan. Ya, nyang hana meurubah dasar. Dasar jih hana meurubah. Dasar nyan teungoh ilat laén lom nyan, kon saboh ilat jih. Ya, ban. Nyang hana meurubah dasar nyang geupeujeuet lé Allah, maka Islam nyoe merupakan agama yang diterima oleh semua pihak pun terima. Karena Islam nyoe adalah sangat baik, sangat indah. Islam sangat baik, sangat indah. Ya, kan? Nah. Kemudian kan nyang teuhinoe beuh. Ya. Nyan rebonding rambot kan nyan tuah. Oh, ka bak geutanyoe hana galak. Pakon geuteng that. Geuteng that teupeu lagèe Indomie. Lagèe Indomie, keu itu pun Indomie bak ulèe teupeu. Kan karena kaya, karena nangko jih rajin bekerja, Ka saboh. Nyang saboh teuk teupat teupeu. Teupat nyan tapakai jilbab, lam jilbab, di lubuk tukang keuh di nyan. Ya, keu nyang peukui-kui. Meunyoe beurubah mitraan hana. Teuma nyang hinan nyang na masalah bacut, bak jak meuta lagak, meuta tari. Peutari droe. Kon meunan? Peutari droe jeuet karena Allah. Peulagak droe jeuet karena Allah. Nyoe peutari karena ureueng nyak galak di gob, nyak galak di agam gob, nyak galak di inong gob. Walaupun hana galak di agam droe ngon inong droe. Nyan masalah jih peue? Geutanyoe talakukan sesuatu nyang hana gèt bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, ka gèt bak keuluwarga droe teupeu na peue tajak punyueng, tajak peujih, tajak punyueng, tajak peujih. Ya, meunyoe duek cari lagak. Meunyoe lagak bak Allah jeuet, meunyoe indah bak Allah jeuet. Nyoe kon lagak bak tapeudeh bak ureueng laén. Oh, bajèe tasôk mantong tu nyan ikeu lé linto jih, nyan ikeu lé linto jih. Kupiah peutimang beugöt nyan ikeu di dara barô gob. Hareuem. Hana angoh. Jak lagak jroh teuh. Ya, pakon han jeuet oleh geutanyoe tacari-cari nyang angkuh, nyang hebat nyoe han jeuet. Maka saboh tacok keusimpulan, meunyoe bak bordiro nyan meunyoe kira-kira kon mudarat, tapi meunyoe ka jiduek utée neukok, han jeuet sapeue, han jeuet ka meujulupak-julupak lagée ureueng jak beujalan keunan. Ureueng jak beujalan. Wah, mah lalu peugah soe jak beujalan ya. Kan laén hah ka meuthon, ka meujulupak-julupak. Nyan jeuet jak peugah. Bèk sampai jikheun putra ka luri nang nyan. Nyang meunan juragan, jak peugah nyan jeuet pakon keumaslahatan. Ya, dalam agama beujroh beugöt karena meunan nyan jeuet. Ya, meunyoe meunan, untuk masalah ôk nyan, meunyoe kira-kira hana meusalah sapeue bah na ilée. Meunyoe gutée hana teu'oh peuglah nyan ka rhot kru mandum harôh nyan jak peugulu, nyan jak peugah ju, oh, timoh lom beugöt. Atau peureulée kru laju deh ka. Ka kru ôk ka jih mah. Meunyoe ôk ka hana beutôi lé nyan. Ka kru, tapi bèk pah-pah jilbab nyan itu ureueng. Ya, jadi nyan karena hana meurubah ciptaan. Teuma mandum geutanyoe talakukan nyang jroh bak Allah, bèk tapeubuet nyang hareuem nyang peutama, nyang meukruh, tameulakée nyang jroh. Nyan nyang teuntang peue kheun bording rambot. Mewarnai. Ya. Meunyoe putéh, silakan. Kuneng, silakan. Diarah janggot, jiôh, jibat, lagée awak lé tu, putéh mandum jinoe. Nyak jih awak lé tu masa budaya. Nyan, jeuet. Jeuet. Pakon? hana galak teuh inan, hana bangga diri inan, hana cantik droe teuh inan. Kan nyang ilat keu kana jih. Ya, jadi nyang itam-itam nyoe, miseue jih galak neuôk-ôk putéh, putéh mandum jeuet. Bu putéh ju lagèe ulôn, bèk lupa. Ya, hana masalah. Nyang bèk nyang itam. Ya, pakon? Karena inan na peukheun, bak geutanyoe na kurang cantik lah bak ureueng. Ya, kita mah baru dah. Dari postur tubuh. Nah, hanya buat. Pakon? Paling kurang adat kon hari nyan hana seunang Allah Taala. Pakon? Ada rubah-rubah walaupun luput terbah cit. Tapi meunyoe peue putéh, peue kuneng, peue ijo gèt lom. Peue ijo, miseue na pilée deungon peue ijo janggot jih. Janggot-janggot, oh, tapi ijo mandum. Hana salah. Nyang bèk unsur cantik, unsur lagak, unsur nyoe hana meuteumé peue ijo. Nah, jadi meunyoe miseue jih nyang cèt, nyan nyang masalah. Cèt, nyang masalah. Maklum idéh geubeudôh Aceh jak cèt ôk. Hai bu, nyang peue droe geuyue cèt. Nyang cèt hareuem, nyang theun hareuem, pèng-pèng hareuem po hareuem. Na bak, sayang bu droe maté lalu. Geucèt. Geucèt ngon cèt. Bukan dengan black henna. You understand the black henna? Kan bukan. Black henna nyan atra India. Nyang tu kena kacang. Nah, this is black henna. Nah, 15 minit. Maknanya, iboh bak meuthée, iboh bak janggot henna. Ureueng na umu 70 Banda Aceh, kali geuboh. Maknanya 25, 67, nyan. Betul. Hau. Oh, peugah meunan. Ka tuboh black henna, na hareuem habéh. Meunyoe troh ie seumayang, jeuet teumanoe junub. Kon meunan, meunyoe beukas. Beukas, asan, asan beukas. Hana lagèe ureueng inong meukawen jiboh punya bak jaroe cuma. Gaca. Black henna nyan atra India gaca. Hana neuwoe gaca watèe meukawen. Bah, di hana troh 15 uroe jaroe nyoe. Oh, jak peudeuh meunoe droe bak kamoe. Tak mangat talek saboh-saboh. Gaca, gaca, gaca. Oh, nyan meukawen laju malam mat. Pagi nyang gaca, pagi. Keuneuk leubuah na meunoe junub teuh boh. Ka beungèh aneuk droe. Ya, ni gaca jih, gaca. Karena nyan beukas. Di hana lé keu. Nyan, nyan cèt. Cèt langsung in. Cèt, oh, langsung in. Maka bèk sagai-sagai nyan cèt, oh. Hantak meunoe junub, hantak lupuk, pagi keunoe. Nah, nyan bèk cèt. Meunyoe black henna nyan, teuma nyan pun tapeuindah keu galak keu hayeue, tapi bèk hana gèt nyoe. Pat tapeuindah keu lagèe nyoe peujeuet lé Allah. Nah, lagèe geubi lé Allah Taala. Jadi keusimpulan, meunyoe pun tapeu kuneng, tapeu ijo, silakan. Tapeu itam hana gèt, beudroh sama dengan geutanyoe galak, hana galak Allah. Nah, cuma meunyoe untuk tacèt nyan hareuem. Hanjeuet meunoe junub. Hanjeuet wudu, hanjeuet seumayang, macam-macam. Hanjeuet cèt-cèt. Nah, nyan teuntang mewarnai rambut. Nah, nyang meunai. Dan pasang behel pada gigi. Nah, tiga kena tahu itu. Tiga gigi. Gigi cakau peuet, cakau likot, koi thép, peuet boh baréh ikot. Peuet boh baréh ikot tadi pak belum itu. Nanti tak kau je. Peuet boh baréh tu, nak tambah apa nak? Meukeutut lagèe ikot gajah. Ikot gajah hana taré tu. Meunyoe taré hai pajoh. Harôh keudeh brat keunoe brat, maka taré. Lagèe ikot gajah, tari that ureueng, ikot, lagèe ikot gajah, pat. Ija teuk nyan that geuh. Jipakèk cit atra nyan, ka saring, ka rapi. Oh, ka rapi, ladôm jiwoe lagèe thot. Ladôm hai woe. Tanyong ilôn, keupeue? Keu lagak kon. Ikot abéh sidroe sahoe, ka limong saboh nyan. Mampu nyan sekedar hajat, silakan. Tetapi nyang bermasalah peue? Watèe diseumayang. Nyan ié sahoe nyan. Masalah, keunan ié sahoe. Babah meunoe, ha? Ha, ié sahoe dah. Ié sahoe. Nyan peue huköm? Nyan peue huköm? Kon cit ié sahoe. Nyan igoe lagi hana peue. Nyang dalam, luwa jih, bèk nyan di luwa, di lom. Nyan ié beusoe nyan nyang peumasalahan. Ié beusoe nyan i luwa. Aneuk itreun, tajép, jép ié beusoe lam seumayang. Nyan pinah, watèe seumayang meunyoe pinah. Meunyoe hanjeuet, nyan pinah nyang bermasalah. Ya, bah. Sabab apa lagèe beuneung? Beuneung ka kab bak babah, tajép ie. Ka seumayang ah, beuneung. Hana, na lom di Jakarta, na singoh ureueng jilakèe bak lôn pineung nyan, ka lôn jok. Gobnyan nan Rudi Letong, ureueng Singapura, gobnyan ureueng Aceh. Lheueh lôn jok pineung babah. Nah, jak seumayang, jak seumayang, na babah, teungoh seumayang. Tu, seumayang sunat, ulôn wajéb. Kuat lah di Pak Rudi nyan. Babah maaf. Ulôn seumayang wajéb, Pak Rudi, Pak. Mengapa kamu begini pinang? Cuma salah, enggak, enggak bejelas. Cuma kunyah-kunyah saja. Ha, nyan ban mualah agama Islam. Tidak boleh, saya bilang, pindah dulu, cuci mulut. Enggak bejelas, air saja. Napa air saja? Ya, nyang taboh behèe lam babah. Hana taboh behèe nyan, tapi ie babah, tiep uroe tamot, tiep uroe tamot. Dengar coba. Allahu Akbar, ka peunoh. Muot ilong. Behèe rayeuk teungku, rubin nong ilong. Jadi nyan nyang peusoalan jinoe, maka hanjeuet. Hanjeuet karena nyan. Ya, meunyoe untuk tapakai keujiek jak keumaslahatan, nyan hana masalah jih. Makanya tahindari mandum. Nyang saboh teuk nyang keudua. Bagaimana imum gampông yang mengambil zakat sebagai hak amé? Ya, bah. Nyan pakriban. Imum gampông nyang di gobnyan, jakeuet nyan hak amé jicok gobnyan. Ya, peue hak? Qala al-Qurtubi fi tafsir, "Wal 'amilina 'alaiha kas-sa'i wal katib wal qasam wa ghairihim fal qa'im bihi yajuz lahu akhdhul ujrati 'alaih." Asai geutanyoe boh imum boh gampông, na roh jak cok jakeuet, jak mé jakeuet, jak bagi jakeuet, jak peulaku, ata nyan, ata nyan, ata nyan, jak peulaku, peulaku nyan tu. Nyan cit. Karena apa kan? Amé. Ya, karena nyan geukheun amé. Dah. Oleh nyan na saboh teuk di dalam kitab tafsir Al-Bahrul Madid, artinya as-sa'i nyang fi tahsiliha wa jam'uha wa yadkhulu fihim al-hasyir wal katib wa huwa la ba'sa annahu, ya, ayang ifaqiya lahu minha. Qala fil majmu' wala haqqa fi zakati sultan wala liwalil aqlim, wala lil qadi rizquhum idza lam yatatawwa'u min baitil mal. Peue keuneuk peugah nyan? Nyan imum, nyan geuchik, nyan gaji, hanjeuet jih. Ijih na gaji bak baitul mal, gaji imum, gaji nyoe, gaji jih na bak baitul mal. Oh, na peureulèe lôn beumeuteumé hak amé, peuroh keu amé. Kiban? Geuchik tapeuroh keu amé, imum tapeuroh keu amé, ulôn. Ha, bèk jak manoe manyèt, ha, jak taleukin, nyan hana di nyan ka ijok di peumeurintah. Meunyoe geutanyoe peureulèe lôn peuroh amé, hai lôn imum neupeuroh lam amé, lam amé teuh. Di geuchik pih lam amé, itu hak, kadang na teungku sidroe-droe pih lôn hana peuroh peugah ngon udép, neupeuroh amé, lôn teuka peuroh jeuet cit, adak kaya pih jeuet, tapi penting amé. Ha, tapeuroh lam amé, nyan ka jicok. Meunyoe hana hanjeuet, nyan nyoe berdasarkan keterangan ulama fikih, ya, ulama-ulama tafsir, imum meulaksa apabila bekerja sebagai, nyoe dalam terjemahan lôn peugah dalam kitab kalau terjemah mandum keunoe, sebagai amil, maka beliau boleh mengambil dana zakat. Ya, pakon? Karena dengan amil, karena dianggap amil zakat. Tetapi kalau teungku imum, ya, bah. Ya. Kalau teungku imum nyan, ya, geucok jakeuet ateueh dasar imum, dasar geuchik, dasar nyoe, hanjeuet, la yajuz, tidak boleh. Ya, bah, hanjeuet. Jadi, wallahu alam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teungku dan jemaah yang terhormat, punya watèe 55 menit dan dua. Sedangkan materi hanya tinggai lhèe boh. Saboh atra Abu, saboh atra yang menyangkut dengan Abu Yazid, bandua beliau dalam keadaan halangan, tinggai teuk saboh teuk, yaitu atra Abu Madinah. Maka poin yang kena kepada Abu, Yang pertama, dalam kitab Masail Muhtadin tersebut yang bahwa menjaga tubuh dari laba dan tamak termasuk tanda-tanda Islam. Seorang yang tidak menjaga diri dari dua perkara, apakah bukan orang Islam? Betul. Yang kedua, bagaimana seseorang disebut murtad dan bagaimana pula seseorang disebut beriman dalam akidah Ahlussunnah wal Jamaah? Mohon penjelasan dari Abu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Nyang ulôn tuan hormati Abu Paipasi dan Ummi, pimpinan Majelis Taklim Al-Hidayah. Yang kedua, Abu Dia Mawardi Wali yang ka hadir bak teumpat tanyoe, tapi hana leumah kalon. Yang ketiga, Abu Manan, pembawa acara, tambah Walid Nuh yang tanyoe deungoe bunoe keu nasihat gobnyan. Kemudian Abu Nawawi, Abu Bunoe. Empat, salah berat. Empat kampung. Kamoe lai Banda Aceh lam Bunoe. Nyoe Bunoe mantong ka geuboh lam Bunoe depan, mantong Bunoe. Kemudian Abu Muallim nyang dua droe tadi. Pokoknya mungkin Abu karena karun adalah ulama. Kemudian Abu Lung Angin, baik yang tuha maupun yang muda, yang tuha dengan Abu Paipati di tengah. Yang muda yang punya marit bunoe, Abu Jafar. Kemudian Bapak Bupati dan jajarannya, Bapak Camat dan jajarannya, Kepala Desa dan jajarannya, Bapak-bapak, ibu-ibu, para hadirin dan hadirat, terus istimewa santriwan dan santriwati. Alhamdulillah, nyoe merupakan peumatri terakhir karena dua boh peumatri berhalangan. Jadi, judul ulôn tuan, Dalam kitab Masailal Muhtadi, mungkin nyan kon Muhtadi, Muhtadi. Nyan diperbaiki. Karena kitab nyan kitab Masailal Muhtadi li Ikhwanil Mubtadi. Banyak yang betul, ya? Ya, anak betul. Dalam kitab Masailal Muhtadi disebutkan bahwa menjaga tubuh dari laba dan tamak adalah termasuk tanda-tanda Islam. Jika seorang tidak menjaga diri dari laba dan tamak, apakah ia bukan orang Islam? Nyan khususiyah cara kitab Masailal. Soal jika ditanyai orang kita, siapa yang paling awal duduk di atas pentas ini hari ini? Jawab Abu Madinah. Dia yang paling awal. Karena pula ilmu. Yang bilang contoh ini. Jadi, ini begitu juga. Di dalam kitab Masailal Muhtadi tertulis, soal jika ditanyai orang akan kita berapa perkara tanda Islam itu, jawab bahwa tanda Islam itu empat perkara. Pertama, merendahkan diri kepada sesama Islam. Yang kedua, suci lidahnya dari dusta. Ketiga, suci perutnya daripada makan yang haram. Keempat, suci badannya daripada laba dan tamak. Ini kena yang keempat. Padahal semuanya itu sama kalau ditanya. Ini mungkin jawabannya seperti ada orang bertanya kepada kami, apa beda antara kafir dengan Islam? Kita jawab, tarkus salat, meninggalkan salat. Karena dalam hadisnya, tidak ada beda antara orang Islam dengan orang kafir kecuali meninggalkan salat. Maka beda, oh, lawan yang meninggal salat, punya kafir belum. Jawaban jih itu Islam asi. Jih ureuëng muslim tetapi maksiat, bahkan karena tinggal salat. Selama dalam hatinya itu ada niat ataupun iktikad, keyakinan, apa namanya, salat itu wajib, dia tetap Islam. Cuma masalah nyang ipeubuet nyang keudua teuma, nyan bèk tanyong. Bahkan item meulhö nyang peugah jih kon Islam, ata bèk yue seumayang. Jadi, orang yang tidak melakukan salat, tapi dalam hatinya keyakinan wajib salat, itu orang itu tetap Islam, cuma Islam tidak sempurna. Begitu juga jawabannya, kalau seseorang orang Islam yang lupa, serakah, pemaaf, dia orang Islam, tapi Islam tidak sempurna. Kalau perlu sempurna, maka mari sama-sama kita tinggalkan serakah, loba, dan pemaaf. Bèk na ureuëng nyang di antara tanyoe nyang korupsi. Nyang dilatar belakangi oleh loba. Maka korupsi loba. Oleh beliau untuk memperkayakan diri. Padahal kita disuruh di dalam agama sifat qanaah dalam salat. Tasawuf. So, qanaah itu mengada dengan apa yang ada. Nyoe kon, kai tamong dalam surat Alhaakumut Takatsur. Membimbang akan kamu daripada mengingat Allah oleh memperbanyak-banyak harta. Tidak tahu siang, tidak tahu malam, non-stop mengumpul harta. Itu yang membuat kita bimbang tidak mengingat Allah, hatta zurtumul maqabir, sehingga kamu menghadiri kubur-kubur. Itu dua pengertian. Pertama, waktu orang mati kita datang, ataupun kita datang ziarah kubur. Kita tanya dalam hati kita, "Orang ini dulu hidup, sekarang di mana?" "Sudah mati." Berarti saya begitu juga. Maka dengan itu kita tidak akan mengumpulkan lagi harta. Kemudian daripada itu juga, yang kedua, ini jawaban pertama secara singkat, sudah cukup. Yang kedua, apakah bagaimana seorang disebut murtad dan bagaimana seseorang disebut beriman dalam akidah Ahlussunnah wal Jamaah? Sebelum kita jawab itu, kita beri definisi dulu Ahlussunnah wal Jamaah yang disingkatkan oleh orang zaman sekarang Aswaja. As, Ahlussunnah, wa, wal, ja, jamaah. Aswaja itu bukan satu kata, tetapi dikumpul dari tiga kata, Ahlu Sunnah wal Jamaah. Menurut paham Ahlu Sunnah wal Jamaah, apakah murtad itu? Yang mana dikatakan murtad dan yang mana dikatakan orang Islam? Orang murtad adalah orang yang telah keluar dari agama Islam. Itu singkat definisinya, singkatnya begitu. Ureuëng ka lheueh tamong Islam, geuteubiet lom. Pakon geuteubiet lom? Li asbabin ukhra, ada sebab-sebab lain. Karena dia ingin kawin dengan orang Kristen. Kheun ureuëng Kristen, adik meunyoe hana teubiet dari Islam, han kutem ngon kah. Kristen nyan kaya. Akhé jih teubiet dalam Islam. Itu murtad. Murtad itu seburuk-buruk anwa kufar. Kafir banyak, tapi yang paling buruk adalah murtad. Kenapa buruk? Karena dia sudah dahulu Islam, sudah tahu Islam, mau dia tinggalkan agamanya yang betul, dia pindah kepada agama yang Tuhannya tiga. Yang mana agama yang Tuhan tiga? Kristen. Laqad kafaral ladzina qalu innallaha salisu salasa. Sungguh menjadi kafirlah orang yang mengatakan sesungguhnya Allah itu yang ketiga daripada yang tiga. Pertama Tuhan Anak, Tuhan Ibu, Tuhan Bapa, itulah yang Tuhan Allah Taala, kata orang Kristen. Dia mau meninggalkan agama Islam yang mengatakan Tuhan itu satu, Qul huwallahu ahad, dia pindah kepada Qul huwa salasun. Salasun itu tiga. Jadi itu seburuk-buruk anwa kufar. Memang kafir itu banyak. Pertama, kafir zimmi. Yang kedua, kafir harbi. Yang ketiga, Majusi. Yang keempat, Nasrani. Yang kelima, Yahudi. Yang di Indonesia ada satu lagi apa? Buddha. Konghucu satu lagi. Ha? Konghucu yang diaku oleh Indonesia. Kalau di Indonesia sudah ada salah satu agama dipeluk, selamat kita. Kalau tidak, ukhrija min diyarihim, dikeluarkan dari Indonesia. Jadi, dalam lima agama itu yang paling buruk adalah orang murtad. Jadi, bagaimana supaya tidak murtad? Jangan mau kalau diajak oleh orang kafir, baik kafir itu Nasrani maupun Yahudi maupun Majusi, diajak keluar dari Islam, jangan kita mau. Itu dia menjerumus kita ke dalam neraka. Kemudian, yang orang beriman yang sebenarnya, yaitu orang yang tidak mau keluar daripada Islam, walaupun dia meninggalkan salat. Banyak orang meninggalkan salat. Pada zaman sekarang, yang lebih banyak orang salatnya dalam setahun hanya dua kali. Soal jika tanya orang kita, kapankah dua kali itu? Jawab, hari raya puasa dan hari raya haji. Nyang peunoh meuseujid trok luwa. Bak watée seumayang limong, tinggai saboh saf. Apalagi waktu suboh, setengah saf tinggal. Kenapa tidak penuh lagi? Karena sudah setiap hari. Dia ithon tiga, maka penuh. Kadang-kadang penuh karena menampakkan baju baru. Uroe raya bajée barô lagée linto ngon si dara. Jam pagi jak leumah bajée barô. Jadi, orang Islam asal sudah ada di dalam hatinya iman, ia sudah mengucapkan dua kalimah syahadat, ini bagi orang yang non-Islam masuk Islam, hasil Islamnya dengan mengucap dua kalimah syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," sudah Islam dia. Kalau dia meninggal dunia, setelah dia ucapkan dua kalimah syahadat itu, langsung masuk ke dalam surga. Kenapa? Karena tidak sempat berbuat amal yang kejahatan. Ini ada suatu cerpen. Pada suatu hari, Nabi Musa berjalan-jalan, ketemu dengan seorang orang tua. Dia menyembah api, di dalam tangannya itu api. Kata Nabi Musa, "Hei Yahwa, peue nyang lam jaroe droe?" "Nyoe Tuhan, lôn seumah sabe." "Padub treb neuseumah ka?" "Keureutoh thon." Berarti umur dia sudah lebih 400 tahun. "Ma peue hana teuingat droe untuk neutinggai Tuhan, neuseumah Tuhan nyang peujeuet apui nyan? Ma ék geuteurimong?" Geutanyong oleh Nabi, geutanyong oleh ureuëng Majusi bak Nabi Musa. "Geuteurimong. Droe ka geupeujeuet, meunyoe neurujuk kepada agama Islam, geuteurimong. Meunan ulurkan tanganmu kepadaku supaya aku mengucapkan dua kalimah syahadat." Langsung Nabi Musa mengatakan, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Musa Rasulullah." Watée nyan hana Nabi Muhammad. Enggak, Bang, cuma kami takut aja nanti. Ka Musa. Ka watée nyan Nabi Musa ka Islam. Takut aja. Kemudian pada malam harinya, setelah dia ucapkan kalimah syahadat itu, dua kalimah syahadat, meninggal. Takut aja. Bermimpi Nabi Musa di dalam tidur bahwa orang Majusi itu telah masuk dalam surga, ditempatkan ke dalam surga. Tidak kalah dengan orang yang ulama yang sudah berpuluh tahun ibadah, kadang-kadang masuk neraka dia di akhir karena su'ul khatimah. Tetapi ini orang sembah api ini husnul khatimah. Baik penghabisan mengucap dua kalimah syahadat pada akhir, dia masuk ke dalam surga. Jadi kesimpulan jih, barang siapa yang sudah mengucap dua kalimah syahadat orang kafir, itu masuk surga, walaupun dia bekerja atau berbuat maksiat. Kalau orang yang memang sudah duluan Islam, dia hanya wajib satu kali dalam seumur hidup mengucapkan dua kalimah syahadat. Kalau tidak, dia berdosa. Seperti Anak kita, anak kecil, itu Islamnya bukan mengucap dua kalimat syahadat, tapi mengikut kepada bapaknya. Bapak Islam, ibu Islam, anak Islam. Tapi bagi dia, wajib dia ucapkan dua kalimat syahadat selama hidup adalah satu kali. Lebih boleh, kurang tidak. Kenapa lebih boleh? Lebih baik. Karena dua kalimat syahadat itu pintu, kunci pintu surga. La ilaha illallah miftahul jannah. Jadi, ucapan kita sehari-hari la ilaha illallah, itulah kunci pembuka surga. Barang siapa ingin masuk surga, maka ucapkanlah la ilaha illallah. Ada, sudah ada kunci di tangannya, tinggal lagi masuk surga. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Barang siapa akhir pembicaraannya hidup di dunia la ilaha illallah, dia masuk surga. Jadi, oleh karena itu, antara murtad dengan mukmin jelas. Kalau orang murtad, orang yang lari dari Islam, keluar dari agama Islam, kemudian orang mukmin, dia tidak keluar-keluar dari agama Islam. Walaupun mukminnya baru masuk, atau mukmin itu memang asal dia hidup dalam kalangan mukmin, itu sudah beriman, tidak murtad. Orang murtad ini kalau kembali lagi kepada Islam, dia wajib qada semua salat yang tinggal dalam murtad. Wajib dia memberi zakat yang dia tinggalkan dalam murtad. Tetapi tidak, kalau matinya itu bersambung dengan murtad, tidak wajib qada, cuma dia khalidan finnari, kekal di dalam api neraka beserta Abu Lahab. Bukan Abu inoe, Abu Lahab. Kekal di dalam neraka. Jadi, singkat kata, karena waktulah yang batasi kita, mungkin nanti ada komentar-komentar lagi daripada abu-abu yang lain. Maka sampai di sinilah saya sampaikan. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami muliakan Abu Madinah, ya, merupakan pemateri yang terakhir yang kami sampaikan, juga barang yang beliau harapkan terakhir, yaitu selamat iman. Juga beliau telah menyampaikan hal yang sangat beliau sangsikan, yaitu keluar dari mukmin menjadi golongan yang bukan Islam, walaupun beliau tidak mengurai adalah pintu keluar, tetapi adalah teubiet lam Islam kepada kon Islam, itu dalam kategori murtadun, hanya adalah pintu keluar persis lagée pintu teubiet lheueh mula kaki. Sedangkan pintu tamong saboh pintu ipeuriksa tiket, yaitu dengan asyhadu wa asyhadu. Sedangkan pintu teubiet nanti salok bintéh rara ngon galak jeuet teubiet. Adakala ngon menduakan Allah, adakala dengan segala sesuatu yang lain. Singkat kata, apa yang telah disebut oleh dan dibuktikan oleh MBU tingkat 1 Aceh, kalau hana salah na 13 boh kriteria jeuet keu ureuëng murtad. Di antara 13 boh jeuet keu kriteria ureuëng murtad, kalau hana salah adalah kriteria yang terakhir, yaitu mengatakan kafir kepada ureuëng nyang Islam. Nyan nyang keu-13 di antara jeuet keu kafé ureuëng, ureuëng nyan ureuëng Islam peukafé ureuëng Muslim, sama dengan kon ureuëng Islam nyan nyang seubut kafé dengan bil kufri, tetapi ureuëng nyang peugah nyan kafé, nyan ilée nyang jeuet keu ureuëng kafé. Inilah pedoman dan mufti daripada MBU tingkat 1 Aceh. Semoga sehingga jangan mudah semudah-mudahnya dan tanyoe kai teubiet dalam agama Islam tanggap golom. Karena di dalam Islam dan sesudah luar Islam tidak ada beda rasa, hanya yang na beda cara. Dengan akibat kufur keluar dari Islam, juga termasuk pisah dengan keluarga, tetapi antara yôh gohlom teubiet keu murtad, geutanyoe hubungan keluarga suami isteri lagée nyan perasaan, ada lheueh teubiet u luwa lam murtad, pih biet nyan nyoe hana meutuka. Sehingga bék na teudekat mantong lôn lam Islam, sabab mantong sama rasa lôn ikhwan. Tapi yakinilah yang bahwa kita telah keluar. Mudah-mudahan menjaga pintu tutup jangan keluar, dengan kata lain adalah bék terlalu mudah bak teubiet, Karena pintoe teubiet hana terbatas. Bil qauli, bil fi'li, bil i'tiqadi, bisa salah satu daripada tiga untuk khuruj daripada Islam, sedangkan bid dukhul, yaitu satu dengan asyhadu wa asyhadu. Para hadirin dan sidang jamaah yang terhormat, sebelum melanjutkan kembali dan alih, yaitu untuk melanjutkan acara kepada Teungku dan panitia, panitia memberi bacut bak ulôn tuan pengertian dan memberi adalah himbauan, kira-kira muallim nyang bunoe ka lheueh deungoe kata-kata sambutan bak beliau. Sebelum adanya datuk dan lôn kembali kepada panitia pelaksana, muallim na hal-hal yang ingin geuneuk peugah, geuneuk meurumpok ngon para abu sebagai pemateri. Hana lôn teupeu putra dan putra neugoe. Laén daripada nyan, biarlah lôn selesaikan nyoe ilée, selesai muallim, meunyoe na laén nyang tanggapan, baru lôn tuan bi, dan insya Allah kepada Pak Muallim, tolong waktu telah kami sediakan. Terima kasih. Ya. Kakak ditinggal rokok juga ya? Iya, makanya lebih kurangnya tahu kayak mana dia. Dah enggak kok. Ayo, tolong bèk cerita bak nyan lé. Dek, maik lôn masalah-masalah. Iya, enggak kok. Janji ji. Kan ayo. Kok, Kak, aman kok. Saya ureueng Sigli ji daerah tu. Nyoe sama. Oh, si kakak. Sigli daerah mana, Bang? Kakak, oh, anak tu. Lôn peunikah keu gata, nyak Muhammad, aneuk dara lôn di Paimah ngon jeulamé 25 titik. Nyan terjemahan lam lagée kamoe teupeue dalam kitab dan nanti dalam terjemahan dalam ayat zawwajnakaha. Saboh keujadian, keujadian di Banda Aceh. Karena lagée nyan gai peunikah, ya, saya kawinkan, peunikah, peunikah. Geukheun lé Profesor Doktor, ya, Ahmad Daudi, nyan malém nyan. Carông nyan, diaku keucarongan nyan. Keucarongan nyan diaku lé donya. Geukheun bak lôn, "Hai Teungku Nurbahi," hana kuwalek. Idong ureueng jaroe patéh lé ureueng, idong ureueng manyang hai patéh. Neupeurunoe lafai peujak nikah sesuai lagée lam Quran. Maf'ul pertama iwoe keupada gata lakoe, maf'ul keudua kuah nyan, zawwajnaka, lôn peunikah keu gata, meunyoe lam Mahdi kheun ilaika, lôn peunikah keu gata, hai Sulaiman, aneuk dara lôn, ban si Fatimah ngon jeulamé 10. Laén hana teungoh lôn. Nyoe beutôi. Nyoe teuma, lôn peunikah, lôn ka saya kawinkan untukmu denganmu nyan hana boh. Karena nyoe donya demokrasi, hak berbicara, hak berfitwa. Dia hana guna tameudawa, di singoh Allah Taala bak hakim lé. Mai lôn jaga-jaga keukiban geupeunikah lôn ngon ureueng inong ku. Meunan peunikah nyoe dan meunan peurunoe gob. Oh, lôn na laén, ho, ka peunikah gata boh, boh, nyan susah. Karena nyan pula laju tu. Wah, ka peunikah lé, ho, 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 ho. Ho, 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 dan nikah. Kan sama. Ini bukan hewan. Nyang lôn tanyong bak lôn, juga bak lôn, meunyoe lôn peunikah, lôn peunikah keu gata, hai Utsman. Aneuk dara lôn keu Zainab ngon jeulamé 25. Maf'ul pertama untuk baru, maf'ul kedua untuk dara baru. Zawwajnakaha. Nyan ureueng daya ban peukheun amali ulôn panyang keu aku, nyang malém jatuh leubeh aku. Mana yang 20. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, jawaban nyang ka dijaweueb lé Walid. Tuan geubri jawaban tuan, tuan hikayah peue kira-kira tanda tangan jaweueb nyan deungon kata laén keu jeuneurok atawa lé. Ngon tanyong bak tu, kiban peungeurtian zawwajnakaha falamma watara Zaidun. Lagée Walid peugah, mubi ôk hana miseue. Maka di deungon pih adalah Leupah that yakin ata balek peugah, karena tubih biaya nyan neupeugah. Jadi nyang geupeukawen ureueng inong, nyang tukang teurimong si nyawa kan, ka ureueng agam geupeukawen, ureueng agam itu ka aneuk tanyoe nanti. Ha, inilah jawaban. Yang kedua adalah pakon cara menyebarluas na nyoe. Ka keu-10 boh hana lom deuh ata ureueng berjaringan na YouTube. Mungkin nyoe Abu sendiri nyang jaweueb, peue ka lheueh peue ka lom. Mohon Abi memberi jawaban. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bacut mantong hana lôn panyangkan mukadimah. Lagèe geukheun hadis lé Abu Bunyan, sahabat Abu itu. Jadi lhèe boh hak. Hak ureueng nyang ulama nyang na hak lidah, hak nyang peugah. Tapi meunyoe Bahrul Basri geumudang ureueng peutama, payu balik bijadi. Nyang keuh bahana nyan. Tapi di tanyoe bèk takot, hak nyang tanyoe na lidah, lidah maka. Hak ulama jangan lidah. Lidah maka. Oh, ka hai patéh, hana masalah. Sigoe peugah, sigoe peugah man patéh dan seterusnya. Hana pih soe patéh. Tapi nyang sikali, roh bilisani, teuk nyan. Ya. Meunyoe pakai masker, mantong baru taat nyang roh nyan. Laén teuk. Watèe lôn nyang ék pandangan. Hak ureueng na lidah, lidah, nikah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abu, dan nyang jaweueb adalah Abu di Paya Pati. Tapi beliau ketua majelis fatwa di Wali Nanggroe. Meunyoe taglot jabatan nyoe dua goe tikong. Inilah ata nyang ka peugah lé Abu. Cuma mudah-mudahan ata nyang ka neupeugah lé Abu nyoe adalah fabi lisanih ka abéh, cuma fabi yadih tergantung sawa nyang na yadong. Meunyoe hana na yadong hana pakai, sama dengan bèk lé salah-salah pakai buku hana geupeugah. Tetapi adalah terpengaruh gama meusaboh nanggroe gama teungku nyang cit suntik, lagèe nyan meupengaruh gama laén nyang cit patéh lam gama teungku. Demikian. Akhirlah kata, lôn tuan pulang kepada Teungku Ketua Panitia untuk mengakhiri dan menutupi. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, dah, oh. Saya nak tahu.